tokotaha fakahohaʻa he hoʻatā ko eni, kuo fili ke tuʻu ʻi muʻa ʻe moutolu he ʻaho ko eni, ko ʻEtuate Maka, ko e fika fitu au he fānau ʻe toko 13, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Vekite Maka. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau ʻomai e lahi ke ʻi muʻa ni, ʻikai ke nau ʻomai e siʻisiʻi, kae ʻomai pē tokotaha ko ē ʻoku tuʻu ʻi loto mālie. Ko ia ko Heneli ʻEtuate Maka, ka ko e star ʻo e ʻaho ni. Mou fakaongoongo mai ka au pasipasi ki ai. Mālō. ʻIo. Lolotonga pē ʻeku kiʻi fakahohaʻa atu ko eni, kole ki he tokotaha ʻoku ne fakakakato ʻetau lea talitali, mahalo pē kuo tau fakaofi, pea kuo taimi ke kamata ʻetau polokalama. Ko e ʻoange leva ki he tangata lea talitali, Malu Maka, ke ne fakahoko atu hono fatongia. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e makapuna ʻo houʻeiki. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Panueli Mataele. ʻE fakatapu atu ki he sekelitali ʻa e siasi. Fakatapu atu ki he kau ngāue, kau ngāue tō falala, Sione Vekite Maka. Fakatapu atu ki he fahu, fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē mou meʻa mai he houa ni. ʻOku ou ongoʻi loto hounga mo loto fiefia moʻoni ke u talitali lelei kitautolu ki he konga hono ua e polokalama, ko e Maka Fakamanatu ʻo Sione Vekite Maka. Pea ko e ʻaho ni ʻoku tatala ai e pulonga ʻo e mamahi, kae hoko atu ʻetau fononga mo e pilikimi ʻi he moʻui ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e talitali loto māfana, talitali loto fiefia ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea tukuange ʻa e ngaahi fatongia, ka tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni, ke tau pikinima fakataha ke fakakakato mo fakalavalava ʻa e fatongia pea mo e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou talamonū atu ki he toenga ʻo e ngaahi fatongia, pea ʻoku ou fakatauange ʻe lotolotoi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he feohi te tau fai ʻi he efiafi ni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, kole atu ki he ʻEkopili, mou kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. Naʻa ku kole atu pē ʻanenai ko e lolotonga e lea pea mou kātaki ʻo fakatoʻotoʻo mai. Te tau toe tali kia moutolu, mou kātaki. Mou ō mai ki muʻa ni ke ʻai e hiva hoko. Ka hili pē ia ʻe fai leva ʻetau lotu kamata ʻe he sekelitali lahi ʻo e siasi, Faifekau Sēkope Fīnau. Mālō. pē ʻi he lotu. Kimuʻa ke u fai e lotu, ʻoku ou fie lau pē veesi ʻe ua ko eni pea mei he Saame. Saame 9 pea mo e veesi 1 pea mo e 2. Te u fakafetaʻi kia Sihova. Te u fakafetaʻi kiate koe, ʻe Sihova, ʻaki hoku loto kotoa. Te u fakahā atu hoʻo ngāue fakaofo kotoa pē. Te u fiefia mo nekeneka ʻiate koe. Te u hiva fakamālō ki ho huafa, ʻa koe ʻoku ke māʻolunga lahi taha pē. Ke tau kau fakataha he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e Hau ʻo e ngaahi hau, ko e aoniu, ko e fakaleveleva ʻi he maama pea mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko koe ia ʻe ʻOtua ʻoku ʻikai ha kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ha ngataʻanga. He ko e ʻOtua koe talu pea mei muʻa ʻi muʻa. Naʻe lotu ki ai ʻemau fanga kui, pea ʻoku mau lotu ki ai, pea ʻe pehē ai pē ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Houa fakakoloa eni ke mau ʻunuʻunu mai ki he malumalu ʻo e fale ko eni, ke hiki ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Pea mau kau fakataha pea mo e punake, naʻa mau fanongoa ʻa e fakaʻamu ke mau taha kotoa pē ʻi he lotu. Pea u fakafetaʻi homau laumālie, he ko e faʻufaʻu e tangata, ʻa ko e ʻaho ni kuo fakahoko ia ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻamanaki, pea mo e misi ʻa e kau vaivai. Pea u fakafetaʻi homau laumālie ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko ha taaʻi ʻaho pehē ni. Naʻe fai ʻa hono fokotuʻutuʻu pea mo e palani pea mei muʻa. Ka ko e ʻaho ni ʻoku mau kau fakataha ai, ke mau kaungā ʻinasi ʻi he fakamanatua ʻa e touʻanga ʻo e siʻi tamai kuo ne mamaʻo atu. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e ngaahi ngāue lavameʻa, ʻa e ngaahi ngāue tōnunga, mo fai ʻosikiavelenga ʻi heʻene moʻui. ʻOku ne hanga ai ʻo fakatahatahaʻi ʻa e fāmili, pea pehē ki he siasi pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē, ʻo mau ʻunuʻunu mai ke mau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ko eni. Fai ʻa e poupou mo hono tatala ʻo e pulonga ʻo e mamahi naʻe nofo pea mo e fāmili he taʻefiemāvae. Kau fakamanatu kiate kimautolu ko e ngaahi maka ʻoku tō, ko e tō pē ke fakamanatu ʻa e ngāue ʻa e touʻanga naʻe fakahoko ʻe he tamai ʻofa ko eni. Kau mau manatu melie ki ai, pea ʻoku fakangalongataʻa. Kae fakafetaʻi ʻemau tui, ʻoku ne mohe pē ʻo tatali ki he ʻaho ʻe fanguna ai ʻe he ʻAfiona ki he moʻui taʻengata. Kau fakafetaʻi ai homau laumālie, koeʻuhi ko e fāmili, ʻa e fanga tokoua, kae ʻumaʻā ʻa e fānau pea mo e fanga mokopuna, nau fakatahataha mai ke mau kau fakataha ʻi he kātoanga mahuʻinga ʻo e houa ko eni. Mau hapai hake tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili ʻo e tui ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ni, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. Tuku pē muʻa ʻEiki ke hoko e fakatahaʻanga ni ʻa e fakatahaʻanga ʻoku ʻaʻahi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ke ʻafio ʻi homau lotolotonga, koeʻuhi ka mau ongoʻi ʻa e lave māfana mai ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu. Tuku pē muʻa ʻEiki ke mau fanongoa ʻa e ngaahi pōpoaki ʻo e hiva, ʻa e ngaahi lea, ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻEiki kuo fai ʻa hono fokotuʻutuʻu. Tuku pē muʻa ʻEiki ke tau feʻao pē pea mo e ʻAfiona. Fakamolemole ʻAlā ʻEiki ʻemau ngaahi tōnounou, ka ke fakakakato lotu pē pea mei langi na ʻa e kotokaimaʻananga ʻo e ʻAfio. ʻOku mau kole kātoa e ngaahi lelei ni mo e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Tuku pē muʻa ke fai atu pē haʻamau kiʻi fakalaulaunoa fakaʻosi pē ʻa e fanga mokopuna ʻo Mele mo Taleta, ki he kiʻi hiva fakaʻosi pē eni, ko e ʻuhinga ko e kiʻi polokalama ʻa Sione. ʻOku ʻiloa foki e fānau ni, naʻe ui pē kinautolu e tangataʻeiki, ko e ʻEko Pili. Ko e ʻEko Pili, ko e kau hiva lōloa taha eni ʻi Tonga ni, he naʻe kuo aʻu eni ʻo taʻu ʻe 50 ʻa e kau hiva ko eni. Neongo ʻoku mau ʻalu hake mautolu mātuʻa, ʻalu hake mau fānau, ʻalu hake mo e mokopuna, Ka ʻoku nau kei toe pē ke fakafofongaʻi ʻEkopili. Naʻe fakahingoa pē tangataʻeiki, ʻene fakalaunoa, naʻa mau tupu hake pē he talalo ko eni ʻo Pili, pea ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Pili ko e fana maka. Pea ko e taimi ko ē ʻoku pā ai ko ē ʻa e fana ko ē e maka ke momoi iiki. Pea toki ngangana e maka pea ʻeko mai ʻa e ngaahi ongo kehekehe. Pea naʻe fakalaunoa pē tangataʻeiki, ʻo ne pehē neongo pē ʻenau ʻeko kehekehe, ka ʻoku ongo kehekehe pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou toe kole pē, fakamolemole pē naʻa kuo mau sangi tungua. Kae tuku pē ke ʻoatu haʻamau kiʻi feʻiloaki fakaʻosi, fakakakato ʻaki e fatongia ki he taʻokete, ko e tamai, ko e kui ʻo e fānau ko eni. Fakamolemole pē Palesiteni, Sekelitali, mo e kau fakaafe, kae tuku pē muʻa ke ʻoatu haʻamau kiʻi hiva fakaʻosi, fakalāngilangi pē hotau ʻEiki, pea hoko mai leva ai, fai ai ʻetau lotu ʻo e maʻu meʻatokoni, fai ia he tokoni faifekau ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻo Maʻufanga, ʻAlifeleti Teini. Mālō. Mou maau pē ongo fefine, tekinikale, mo tā leva ka tau hoko atu. Kole atu pē ke fenuki e fofonga hono kotoa, kau taki muʻa ʻi loto. Our loving, merciful Heavenly Father, we thank you for allowing us to be in this place. Only by your grace and your mercy, Lord, that we have reached this far in our lives, and we give all praise and all glory to you at this very moment. Before us, Lord, is a table of food that has been prepared, that has been given by the family, Lord, so that we may feast and fellowship over this, on this day. But we just pause at this very moment, Lord, to pray a special blessing upon this food that has been prepared for us, Lord. Bless the hands that prepared it for us, Lord. And we pray a special blessing upon the Maka family and the sacrifice that they made, Lord, for this day. And we pray that your Holy Spirit will be with us in everything that we do, Lord. We do it for your glory. In your name we pray. Amen. Mālō, ko eni ʻoku toe kātaki fakahoko mai mei Peito. ʻE tātā pē ʻetau kiʻi fasi pē ka kole pē ki he ʻEko Pili ka ʻoku kei toe ha foʻi taha. Pea mou kiʻi hiva mai pē. Lolotonga ko ia ʻoku fakavavevave e kau ngāue ʻi he fakakakato mai e ngaahi tēpile. Ko ia ai ka kuo aʻu atu pē hoʻo meʻatokoni, kuo ʻosi tāpuaki ʻetau meʻatokoni. Pea kātaki fakamolemole, mahalo pē ʻoku vave lele atu muʻa ko eni ka ʻoku kei tuai mai e kau ngāue mei Tulikoe. Ko ia ai mou fakamolemole. Tau kiʻi hivehiva pē ai, ē? Years I spent in vanity and pride, caring not my Lord was crucified, knowing not it was for me he died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. By God's word at last my sin I learned. Then I trembled at the law I spurned, till my guilty soul imploring turned to Calvary. Oh, the love that drew salvation's plan. Oh, the grace that brought it down to man. Oh, the mighty gulf that God did span at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Oh, and now I've given to Jesus everything. Now I'll gladly own him as my King. Now my wretched soul could only sing of Calvary. Mālō. Lolotonga pē fai ngāue e kau ngāue mo e maʻu e meʻatokoni pea ʻilo e kau fakaafe fakalāngilangi e efiafi ko eni. Ko e kole pē ke hoko atu pē ʻetau polokalama. Lolotonga ko ia ʻoku fai pē ngāue e kau tafu ʻoku nau hoko mai pē. Pea ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. ʻI he polokalama ʻaho ko eni ʻoku hoko atu ʻa e manatu melie. Maʻu māmālie pē ʻo meʻatokoni, mou tokoni naʻa ku teʻeki ke aʻu atu e kau ngāue, kātaki pē, ʻe aʻu atu pē. Neongo pē ʻene tuai ka ʻe aʻu atu pē. Pea ʻi he ʻasi e polokalama, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fakahokohoko, ʻoku ou ʻamanaki pē kuo tufa atu ha polokalama kiate koe mo e tēpile ʻoku ʻi ai. Ko e manatu melie polokalama hoko ko eni. Pea ʻoku ʻuluaki fakafofonga fika ʻuluaki, ko ʻeku lau atu pē eni pea kole pē ki he tangata ʻoku ne tauhi ʻetau meʻalea, ke ne ʻai pē kiʻi foʻi fasi, kupu pē taha. Pea hoko mai leva ʻa e lea fika ʻuluaki, manatu melie fika ʻuluaki, ko e fakafofonga mei he kau ngāue, naʻe ngāue ai ʻa e pekia kuo tau fakamanatu hono taʻu 1 e ʻaho ni. Ko ia pea ka hili pē ia fakafofonga e kau ngāue, pea hili leva ko ia, ko e fakafofonga mei he Siasi ʻAhofitu, ʻa ia ʻoku naʻe ʻi ai ʻa e pekia. Hoko atu ki ai ʻa e fakafofonga mei he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ʻo Sione Vehikite Maka, kuo ne mālōlō. Hoko atu ki ai mo e fakafofonga ʻo e fāmili ʻo e uitou. Fakafofonga e fāmili ʻo e uitou. Pea hoko atu ki ai ko e fakafofonga mei he fanga mokopuna ʻo Sione Maka. Pea hoko atu ki ai ʻa e fakafofonga ʻo e fānau ʻa Sione. Pea tau tātuku fakaʻosi leva ki he fakafofonga fakaʻosi ko e uitou ia. Tuku pē ki mui, ko e ʻuhinga naʻa ne maʻu ʻe ia ʻetau efiafi kakato pea ʻikai ke toe lava haʻatau lea. Ko ia ʻoku ou kole ki he uitou, fakamolemole, te ke lea fakamuimui koe. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē te mou maʻu ha meʻatokoni lelei, pea pehē foki e ngaahi lea ʻoku tau ʻamanaki fanongo atu ki ai. Pea kole pē tā ai pē kiʻi veesi pē taha. Pea hoko mai leva ʻa e lea fika ʻuluaki, pe ko e manatu melie fika ʻuluaki, ko e fakafofonga mei he kau ngāue naʻe ʻi ai ʻa e pekia ko Sione Vehikite Maka. ʻI he faingamālie ko eni, ko e lea eni, pe ko e manatu melie ʻa e fakafofonga mei he kau ngāue naʻe ʻi ai ʻa Sione Vehikite. Pea ko ia, ʻoatu e faingamālie ko eni ki he kinautolu, ko e talēkita ako eni, pea ko e potungāue eni naʻe ngāue ai ʻa Sione, ko e potungāue ako, ko Toketā Peti Mason. Fakamolemole Peti, mālō ʻaupito lava mai. Fakamālō atu ki he faingamālie ʻoku ʻomai ke u fakahoko atu e kiʻi lea ko eni he efiafi ni. Pea kole ai pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fakahoko atu he ouau fakaʻofoʻofa hono unveil ʻa e maka ko eni ko ʻa late Sione Maka. Ko e ʻofefine au ʻa Tesimani Lātū, ki he anga ʻeku maʻu mei he fakamatala ʻa e tangataʻeiki, naʻe kamata ʻa e ngāue ʻa Sione Maka ʻi he akoʻanga ko eni ko ē ʻa e Siasi ʻi heni ʻi Tonga ni ʻi he 1988. Ko e 1988, ko e taʻu ia ne u mavahe atu mei he akoʻanga ʻa e Siasi ʻi Tonga ni ki ʻAositelēlia, pea ʻikai ke u toe foki mai au ia. ʻA ia, ko ʻeku toki foki mai pē he 1998. ʻA ia ko ʻeku haʻu ko ia mei he ʻunivēsiti ko eni ko ē ʻa e Siasi ʻi Papua Niu Kini, ʻo haʻu fakakaungātāmaki ʻi he akoʻanga ko eni ko ē ʻa e Siasi, ʻa ia ko e Kolisi Piula. Ko e fuofua taimi eni ne u ngāue fakataha ai pea mo Sione Maka. ʻA ia ko e 1998, 1999, pea mo e taʻu 2000. Ne u toki foki mai au ia ʻo toe hoko atu e fai fatongia mo e tokoni ki he akoʻanga ʻa e Siasi ʻi he 1921, ʻoku ʻosi litaea ʻa Sione Maka ia mei he ngāue. ʻA ia ko e lavelave ko eni ko ē te u fakahoko atu ʻi he efiafi ni, ko e manatu melie ki he taʻu ʻe tolu ne u fakakaungātāmaki ai he ngāueʻanga ʻa e Siasi he Kolisi Piula fakataha pea mo Sione Maka. Naʻe ʻikai ke ma ʻi he department fakataha, he ko e ʻuhinga naʻa ku ʻi he department ʻa ko ē lēsoni fika, pea pehē foki he computer. Ka ko e ngaahi feohi ko ē naʻe fakahoko ko eni ko ē ʻi he taimi ko ia, ʻi he ngaahi fakataha mo e ngaahi fai fatongia, fua fatongia ʻi he kolisi fakataha pea mo e tokotaha ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe tolu ʻoku ou fiemaʻu ke vahevahe atu kia moutolu ʻi he taimi ko eni ko ē ʻoku ou fanongo ai ki he hingoa ko eni, ko e ngaahi meʻa eni ʻe tolu ʻoku mahulu hake pe makehe mei ha toe faiako kuo ʻosi ngāue fakataha ʻi he, not only pē ʻi he akoʻanga ko eni ko ē ʻa e Siasi heni ʻi Tonga ni, pea pehē foki ki he toenga ko eni ko ē ʻa e Pasifiki. Ko e ʻuluaki, ko e taimi ko ē ʻoku tala mai ai ʻe Sione Maka ha meʻa kiate au, pe ʻe tōmui, pe ʻe vave, ka kuo pau pē ke fakahoko. Tatau pē ʻi ha faʻahinga meʻa. Kapau te ne tala mai ʻe ʻoatu ʻeku pepa CV ʻi he Falaite, pe ʻe vave mai pepa CV, pe toki tōmui mai pepa CV, ka kuo pau pē ke fakahoko. So ko e faʻahinga tōʻonga, heʻikai ke u toe tokanga au ki ai, he ko e ʻuhinga ʻoku ou move on au ki ha ngāue ʻe taha, he kuo ʻosi mahino pē kiate au ʻe fakahoko e foʻi fatongia ko ia. So mahalo pē ko ha kiʻi meʻa siʻisiʻi ia kiate kimoutolu, ka ko e anga ko ē taki ko ē ngāue, ko e fuʻu ngāue lahi ia. He ʻoku malava leva ke te move on kakato kita ia ki ha ngāue kehe, he ʻoku te ʻiloʻi kuo pau pē ke fakahoko e foʻi meʻa ko ia. Kiʻi lahilahi pē he taimi niʻihi ʻoku faʻa tōmui mai ʻa e ngāue ko eni ko ē ʻa Sione Maka, ka ko ʻene tala mai pē ko ē ʻe ʻomai e ngāue ko ia pe ʻe fakahoko, pe ko ʻete talaange ki ai ke manatuʻi ke ne fokotuʻutuʻu e ʻū sea ʻi he holo ko e ʻuhinga ko e tānaki tuʻunga. Pe ko fē taimi ʻe fakahoko ai e foʻi ngāue ko ia, ka ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau ko ʻene aʻu ko ē ki he taimi ko ē ʻe kamata ai ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ki ai e foʻi ngāue ko ia kuo ʻosi fakahoko, pea fakahoko lelei, fakahoko fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻA ia ko e manatu melie ia ki he tokotaha ko eni, pea kau eni he ngaahi tokoni lahi ki he anga ʻeku fonongaʻanga mo ʻeku fakahoko fatongia, ʻoku ou ako mei he tokotaha ko eni, ʻa ia ko ʻete tala ha meʻa te te fakahoko, pea te commit completely to make sure ʻe fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Ko hono fika ua, kapau ʻoku loto pē ʻa e tokotaha ko eni ki ha meʻa te ne tala hangatonu mai pē kia au. Pea kapau ʻoku ʻikai ke fiemālie ki ai, te ne tala hangatonu mai. Pe haʻu pē ʻo tala fakafoʻituitui mai kiate au, pe tuʻu pē ia he fakataha ʻo lea ʻo fakahā mai ʻene loto totonu. Pe ʻoku tokolahi he toenga ia he kau ngāue ʻoku nau loto ki ai, pe ʻikai, ka te ne kei leaʻaki pē ʻa ʻene loto totonu. So, ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe ʻoku pehē ʻene anga ko eni fakahoko fatongia, ka ko e meʻa ia hono ua ko ē ʻoku ki he anga ko eni ko ē ʻeku ako ko ē mei he tokotaha ko eni. ʻO toe mahulu ange ʻi ha toe tokotaha ʻi he kau ngāue ko ē kuo ʻosi ngāue fakataha mo ia. ʻOku ne leaʻaki, ka ʻoku ne malava pē ʻo tala totonu mai, Pe ʻoku taʻefiemālie ki he fokotuʻutuʻu ko ia, pe ʻoku fiemālie ki he fokotuʻutuʻu ko ia. Ko hono fika tolu, mei he 1998, ʻa ia ko e fuofua taimi ia ko eni ko ē naʻa ku haʻu ai ko ē ʻo fakakaungātāmaki ʻi he akoʻanga ko ē ʻa e siasi. Kapau teʻeki ke laveʻi, ko e ʻuluaki taʻu ko ē ʻe ua ʻete ngāue fakafaiako, ko e toenga ko ē ʻete ngāue fakafaiako, determine ia mei he anga ko ē ʻete performance ʻi he ʻuluaki māhina ʻe 24 ko ē ʻete kamata. ʻA ia ko e ngaahi kakai ko eni ko ē naʻa te ngāue fakataha ʻi he ʻuluaki taʻu ko ē ʻe ua ko ē ʻete kamata ko ē ʻete ngāue fakafaiako, ʻoku very influential ʻaupito nautolu ʻi heʻete toenga ko ē ʻete ngāue. ʻA ia ʻoku ou monūʻia ʻaupito au ia, he ko e ʻuluaki taʻu ʻe ua ko ē ʻeku ngāue fakafaiako, naʻe fakahoko ia fakataha pea mo Sione Maka. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi founga ngāue ʻoku ou ako mei he tokotaha ko eni, pea ʻoku aʻu pē ki he ʻaho ni ʻoku kei fakahoko. Ko hono fika tolu, fika tolu, toe mahulu ange, toe makehe mei ha toe faiako kuo ʻosi ngāue fakataha mo e tokotaha ko eni. ʻA e meʻa ko e mata fiefia. Mata fiefia. ʻOku ou sio pē ka talanoa, ʻoku malimali ʻa e talanoa. Pea te u lea lahi ki ai, ha faʻahinga taimi pē fekauʻaki pea mo e ngāue, ʻoku kei mata fiefia pē ʻa Sione Maka kiate au. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke fiefia e fakafōtunga mai ʻa Sione Maka ʻi ha faʻahinga tuʻutuʻuni, pe ko ha faʻahinga, pe ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e ako, pe ko e toe haʻu mei he misiona, ki he anga ko eni ʻeku maheni foʻi taʻu ko eni ʻe tolu ko eni ko ē naʻa ma ngāue fakataha ai, ko e tokotaha mata fiefia ʻi he faʻahinga fakataha, pe ko ha faʻahinga talanoa, ko e hā pē meʻa ʻoku fakahoko, ʻoku fiefia maʻu pē ʻa e fakafōtunga mai ko eni ko ē ʻoku fakahoko mai ʻe Sione Maka. Pea ko ia ai ko e kiʻi manatu melie eni kāinga ʻoku ou fiefia ke u manatu ki he tokotaha ko eni, kia Sione Maka, pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga naʻe fakakau he ʻOtua Sione Maka ʻi hono teuʻi au ke aʻusia ki ha faʻahinga tuʻunga peheni ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e foʻi tolu pē manatu melie ʻoku ou lava fakahoko atu he efiafi ni ko e ʻuhinga ko e taimi. Ka ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa naʻa ku ako mei he tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou tatau kātoa pē ʻo hangē ko au. Pea ko ʻeku fakaʻamu pē ia te tau hokosi, pea tau hoko atu ʻa e moʻui ʻi he māmani ko eni ʻo fakatatau ki he moʻui ʻa e tokotaha ko eni, mo ʻene fakaʻamu ke tau toe mateuteu ange, ko e ʻuhinga ke tau toe feʻiloaki ʻi he taimi ko ē toe hāʻele angaua mai ʻa Sīsū. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, Toketā Peti. Sai. Kole pē ki he DJ ke ne kātaki. Toe hiki ʻi tautolu ke tau ofiofi ki langi, kiʻi foʻi veesi pē taha. Veesi pē taha pea hoko mai leva ʻa e fakafofonga mei he Siasi ʻAhofitu. Ko e meʻa pē ʻoku ʻasi e polokalama, mahalo pē kuo ʻosi fetuʻutaki atu kia koe. Pea ko ia, hoko mai ko e fakafofonga mei he Siasi. Mālō. Kole pē ke u fakatulou atu. Pē ke u pālavi atu pē he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fakatapua e fakatoanga ni. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē tala kakato e lotu mo e fonua. Kae fakakakato pē ki he fatongia kuo ʻouna kita ki ai he efiafi ko eni. Ko e manatu melie pē mei he Siasi ʻo e Pekia, Sione Vehikite Maka. Pea ʻoku ou hao atu ai pē he fatongia ko ia he efiafi ni. Neongo ʻoku ʻikai ke kakato ia ʻiate au, ka te u talanoa pē. ʻI 2003 ʻo fai atu ai kimuʻa, naʻe papi au mo hoku hoa he 1987 he siasi ko eni, kae teʻeki ai pē ke u ʻaho fitu au. 2003 ʻo fai atu kimuʻa, ʻosi e taʻu mahalo pē kuo tuʻo taha pē pe tuʻo ua ʻemau lotu. 2003, kuo ui ia he taʻehāmai hoku foha. Ko e foha ko eni, naʻe siʻi hifo ia he taʻu 15. Pea naʻe mau lotu mai ki Maʻufanga. Hili e fakaʻeiki ʻo sio ki he tōnunga e kiʻi siasi. Pea langaʻi ai pē ngaahi fakakaukau kehekehe mo e ngaahi ʻanalaiso kehekehe, fakamāʻopoʻopo. Naʻa ko e ui ia ke foki mai ki he lotu. Pea hili ange ngaahi ngafa fatongia e ʻaho ko ia, pea u talaange ki he hoa, fakamāʻopoʻopo e toenga fānau ke tau ō ʻo lotu ʻi Maʻufanga. Pea ko e kamataʻanga pē ia ʻeku manatu melie ʻaku. Taʻu ʻe 20, mahihiki hake pē, ko e tama fakatamaiki au ia. Tama hau au ia. ʻEku faingataʻaʻia moʻui. Ko e kaungā tangata pē au mo ha taha, ʻoku ou sio ʻoku fetaulaki lelei ʻeku moʻui mo ia, ʻoku ou puke ia ʻe au. Kau kamata ʻaki pē ʻeku talaloto he ʻaho naʻe pekia ai, ʻeku manatu melie he ʻaho naʻe pekia ai ʻa Sione. Toe talaloto ʻaki pē ʻaneafi. ʻEmau kai fakataha he ʻapi ʻo Sione, pea te u toe kamata ʻaki pē ia he ʻaho ni. Ko ʻeku manatu melie kia Sione, taʻu ʻe 20 ʻema feohi, teʻeki ai pē ke ʻi ai ha tōnounou ia Sione. Heiʻilo. Kapau naʻe ʻi ai haʻane tōnounou ʻaʻana, ʻoku tanu kotoa pē ia he ngaahi lelei ʻa Sione. Pea ko e ʻuluaki haʻu pē ki he lotu, ongo tangata ia ʻe toko ua naʻa na hanga ʻo feingaʻi au ke u nofo maʻu he lotu. Ko Sonifoni Taione, pea mo Sione Maka. Tokonaki kotoa pē kamata Sāpate ʻoku feiʻumu e ongo tama ia. ʻAi mo e veihalo, mo e fanga kiʻi nanivi kehekehe. Ke ʻosi pē e lotu ʻoku fakaafeʻi au ki ai mo hoku kiʻi fāmili. Mau pehē atu pē taimi nounou pē kuo hola Sonifoni Taione. Hola ko ē ʻa Sonifoni Taione, ʻoku ma tuʻulou atu mo Sione, ngala pē he tafaʻaki ʻo Sonifoni Taione mo kole fakamolemole he matalahui ʻoku fai ki ai. Mau fononga mai mo Sione. Manatu melie pē he siasi, Sione ʻEletā Taki Fuoloa. Talu ʻemau fononga mai. Talu ʻene foki mai mei Piula, pea mo e ʻEletā Taki pē ʻa Sione. Lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku ou manatu melie ki ai. ʻAsinga ko e kiʻi siasi ko e fāmili tonu pē mo e toto totonu pē ʻo Sione. Pea ko e siasi ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau fahu ʻo Sione. Pea hangē ko e sēsēlue holo pē siasi, fakafahufahu pē kau fahu ia siasi. Fai pē ʻenau faʻahinga sīpinga ʻanautolu. Kae mamahiʻi pē Sione. Holo pē ʻoku ou kiʻi tolotolo atu tafaʻaki ʻa Sione. ʻAi pē mo ke lea ko e fāmili. Talamai ʻe Sione, fakamolemole atu, Viliami. ʻOku nau fahu nautolu ko, kātaki fakamolemole, ʻoku ʻikai ke fahu he lotu. Talamai ʻe Sione, ʻikai pē ke u lava ʻo lea kia nautolu. Ko ʻeku fakalave meʻa ko eni. Mamahiʻi e lotu. Mamahi e fāmili. ʻOfa e lotu, ʻofa e fāmili. ʻIkai ke fakaʻikaiʻi au ia ha taha. ʻE feinga pē Sione hono tuʻunga fakalotu, ʻe fakamāʻopoʻopo pē. ʻAlu atu ai mo ʻeku tōnounou fakahaua ʻo kiʻi seleselenga atu ʻia Sione, ʻoku tuʻu maʻu pē ʻa Sione. Aʻu pē ʻi he taimi Talamai ʻe Sione kiate au, mou hoko atu, ko au, ʻoku ou ongoʻi pē kuo ʻosi feʻunga. Ki he ngaahi vahaʻa taimi eni ia pea ofi mai ki he ʻaho naʻe hola ai ʻa Sione. Ko u talaange, Sione, ko mautolu tonu ke mau tala atu ʻoku ke holo. Talamai ʻe Sione, ko e ʻatamai ngalongalo. Ko e fakakaukau pē ia ʻaʻau, ʻoku ke ngalongalo. ʻOku teʻeki ke misi koe ha meʻa. Fai pē, puke pē ʻe Sione hono fatongia. ʻAlu pē mo ia. Mālie e ʻaho. Mālie hono poupou ʻi malaʻe. Fakaʻilongaʻi pē tuʻunga ʻo e kau Līvai. Aʻu mai ia ki he ngaahi ʻū meʻa. Fua pē Sione. Aʻu mai ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke u fiemālie ki ai. Ka u sio ki heʻene kīkīvoi ko ia ʻa Sione. Tuʻu pē hono tafaʻaki. ʻAho ni, ʻoku ou manatu melie kia Sione. Ka naʻe taʻeʻoua ʻa Sione. Toe foki pē ʻa Viliami ia ki he lotu ʻo taha he taʻu. Neongo pē kuo fai e pomu ia. ʻA ia ko e lau, lī konga mai ai pē naua hono ʻaonga. Talanoa ko ē ki he ʻulungaanga fakalotu ʻo Sione, ne u lave ki ai ʻaneafi. Haʻu hoku hoa ʻaʻaku ia meimei hoko ia kia Noa. Ko u talaange, ʻAna, ʻoku ʻikai ko e tui totonu ena ʻoku lele ai ʻa Noa. Talamai ʻe Sione, pua, ko e lotu moʻoni eni. Ko e melino mo e feʻofoʻofani, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga he fāmili mo e lotu. Pea kapau he ʻikai ke melino ia mo feʻofoʻofani, ta ʻoku ʻikai ko e lotu ia. Pea ʻoku ou pehē atu, ʻalu ai leva. Toe sio takai holo e fanga tehina ko ē ʻo Sione, ʻikai ke ha taha ia kehe. Ko e foʻi meʻa tatau ai pē. Pea ʻoku ou pehē, ta ko e meʻa ia. Pea naʻa ku meimei fakakaukau au ia ki ha foʻi tokāteline faka-ʻAhofitu. Ta ko e meʻa fakafāmili pē ia, Palesiteni. ʻI he taʻu ʻe taha naʻe folau atu ai ʻa Talanoa ia meimei māhina ʻe ono ki ʻAmelika. Pea ʻohovale pē ʻema fetaulaki mo e palesiteni ko eni he taimi ni, teʻeki ke palesiteni. Talamai ʻe he palesiteni, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia Sione? Ko u pehē atu, ko e hā? Pea afe atu au honau ʻapi, ʻoku fai pē ʻene tafi mo hiko veve, kae hivaʻi pē he birthday. Ta ko e birthday ʻa Talanoa ʻoku ʻi ʻAmelika Talanoa ia. Kae punou pē tangata he hiko veve mo hiva pē happy birthday. Pea u talaange kia Sione, ka naʻa ke pehē ai. Talamai, foʻou foki ke palesiteni. Ka ko e tui fakalotu ia ʻaʻaku. Toki naʻa mau faifekau pē mo e palesiteni kimuʻa. Naʻe ʻikai pē ke fuʻu mahino kiate au e palesiteni. Fē ne toe vilo mai ko eni. Talamai ʻe Monūʻia, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe kehe he ʻAhofitu. Tā ko e meʻa pē ia ʻoku taki he palesiteni, meʻa pē ia ʻoku mou muimui ki ai. Tā ʻoku tonu pē ki he lotu. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻo e kiʻi manatu melie nounou ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko hoku tokoua moʻoni. Lava ʻo liʻaki ʻa e tafaʻaki ʻaʻaku, kau tuʻu he tafaʻaki ʻa Sione. ʻI ha faʻahinga meʻa pē. ʻI he meʻa ʻa e siasi, ʻi he meʻa hono fāmili. Ka ʻi ai ha kavenga ʻo e fāmili, te u lava tuku fakatatali au ki he tafaʻaki, kau tuʻu ʻo fakahoungaʻi pē ia ʻa e ʻulungaanga pē ʻoku hanga ʻe Sione, naʻe fai ʻe Sione maʻaku. ʻUluaki pē ʻeku fakamahuʻinga meʻa, naʻe hanga ʻe Sione ʻo puke au ke u haʻu ki he lotu, pea ui ko e lotu moʻoni. Ko ʻene ngaahi fai fatongia ko ē he kuohili, ko ia ʻoku muiaki hake he taimi ni, pe te u aʻu ki he tumutumu ko ē naʻe aʻu ki ai e tamaioʻeiki ni pe ʻikai, ka ʻoku ou tulituli fua pē ke u lava muiaki e ngaahi fatongia naʻa ne hanga ʻo fai he siasi. Fakamālō atu Palesiteni, tangataʻeiki Sekelitali. Ko e taʻu pē ia ʻe 20 ʻeku maheni mo Sione. Ko e toenga ʻe tuku pē muʻa ke toki talanoa loto pē fāmili pea mo e kāingalotu ki ai. Kau ngata atu pē heni tomuʻa hē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Te tau hoko atu ai pē ki he manatu melie ʻe hoko. ʻOku hā he polokalama, ko e fanga tokoua, pe ko e tuofāfine ʻo e tangata ʻoku tau fakataha heni he efiafi ni. Pea ko eni ʻoku taki mai ko eni ko Liliani, ko e tuofefine lahi taha eni ʻo Sione, pea ko e lahi taha eni e fānau ʻe toko 13 ʻoku mau tupu ai. Ko Liliani ko e lahi taha, ko e siʻisiʻi taha eni ʻa Linda, te na ʻe tokoni pē ʻa Linda ki ai, pe ko e hā pē haʻane kiʻi lea nounou pē, ke tau fanongo pē mo fakakakato ʻa e polokalama kuo fokotuʻu mai. Mālō. Makapuke fakalelei. Puke. Ē? Mālō ʻetau lava. Mou kātaki pē kapau ʻoku fuʻu lōloa ʻetau polokalama. Ko Puā foki ko hoku fakatokolahi ia, hoku fanga tuongaʻane. Pea ʻe toe siʻi pē te u taaʻi koe Puā. Pea ko e, ʻoku ongo? Mou kātaki, kau lau atu muʻa e faingamālie ko eni, mau fakahokohoko, hoko au ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻemau kiʻi fānau. ʻOku ʻi ai e ongo fakatokolahi ki heʻemau fānau, ko Pita Puā, ko Puā, mo Doctor Ronald Stone. Ko e ʻomai ia ʻemau faʻē ke hoko ko e fakatokolahi, ko e fakatuongaʻane. Ka te u foki ke fakahokohoko. Lahi taha ko au ia, Liliani Maka Puniani, fika ua kia Sret Lātū Maka Sāmate, tolu ki ai ʻa Sione Maka, ʻa ia ʻoku tau kātoa ai ʻi he fale ni. Fika fā, Sela Maka Finstra. Fika nima, Samisoni Maka. Fika ono, Malulolo Manaia Maka. Fika fitu, Henelie Tuate Maka. Fika valu, ʻAlipate Maka. Fika hiva, Levapau Maka Tautuiaki. Fika 10, Selomoana Maka Vunga. Fika 11, Tasmania Maka. Fika 12, Sakiusa Maka. Fika 13, Princess Melelinda, ʻoku ne kounaʻi au ke u tala atu ko e princess ia. Princess Melelinda Maka Manuofetoa. Sai, ʻoku ou fie toʻo e kiʻi faingamālie ko eni ke ʻoatu haku kiʻi tofiʻa pē ʻene fakatokanga mai ke u ʻoua te fakalōloa. Ko e kiʻi manatu melie, fuʻu lahi pē hoʻomou kai, ka ʻoatu ha kiʻi manatu melie nounou. Ko au ia, ka tuku mai taimi ia kiate au he ʻaho ni. ʻE poʻuli e pō ʻa ʻaho ni. ʻIkai ke ʻosi ʻeku manatu melie au ki he tuongaʻane ko eni. Ka te u toʻo mai e kiʻi meʻa ʻoku fakakakato. He ʻoku lahi ʻetau tangi. ʻI he ʻaho ʻe taha, he mau kei iiki hake, kuo ʻosi hū au ʻo ako kolisi. ʻOsi kolisi mo Sione Maka, ʻosi kolisi mo Suleti. Pea mo e ako e toenga, ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi ko hai fua naʻe kolisi. Pea ʻoku angamaheni ʻemau nofo ko ē ʻa ʻemau fineʻeiki ʻo ʻai e fuʻu tīpota koko. ʻO ʻai mai e huʻakau efuefu, heu ʻaki e fuʻu tīpota fakasuka ke mau tī. ʻA ko e fuʻu kapa ko eni naʻe ʻi ai ʻemau huʻakau, ne tuku maʻu pē ki he kōpate ke hoko atu ʻaki ʻemau tī ki he pongipongi ʻe taha. He tā koā, ko Sione Maka ia ʻoku matemate hau pē ia kai pōsi ʻemau fuʻu kapa huʻakau. Ko e fanongo ki he faʻē ke pehē, ko hai ʻoku ne kai pōsi ʻetau huʻakau, ʻoku fakatuhotuha ke lava hotau uike. Pea ʻoua te ke tokanga ki ai. Tuku mai e foʻi taimi ko eni kiate au, ke u lamasi e foʻi tama ko ena. Haʻu ʻo tangutu, tuku e ako, ko peni, ko e ʻaho ni te u maʻu ai. Ko u haʻu pē eni ʻo tangutangutu, toʻo mai e kiʻi meʻakai ʻo kaikai. Hilahila, ko e tangata eni ʻoku luelue fokolelei mai mo e foʻi kato nāunau. Manatu pē ko e hivehiva, ko e tama hiva foki, solosolo, hili mai kiʻi kato, ko u pehē ni, ʻale ko e kiʻi sio kehe. Ko e kiʻi sio kehe ʻaki, kiʻi fakahilahila atu. Fakahilahila atu, filifili mai Sione e fuʻu sēpuni lahi taha pē ʻa mautolu. Kuo kei ʻosi hanga ʻe au ʻo tata ʻo huaʻi e huʻakau. ʻAi e fuʻu milemila. ʻO kofukofuʻi e fufuuʻi, ka hanga fakafonu ʻaki e fuʻu kapa, ʻai mahoaʻa ʻataʻatā. Ko u pehē ni, ko ia pē kai pō, ʻe ʻikai ke faingataʻaʻia ia he fuʻu tāmaki ai he meʻa ko eni. Ko ʻeku manatu melie naʻe fakaiku, he ʻeku manatu melie ʻoku fakaiku, ʻoku mei tangi. ʻOku ʻi ai ʻene laka pē ko e tataʻi manumanu pē ko e fuʻu sēpuni. Fakamaʻanga siana. ʻAlu hifo e fuʻu sēpuni, ko u pehē tuʻu, ko u pehē pē tuʻu, ko e tuʻu pē ko ā, pehē mai siana. Ha, haʻu e mahoaʻa he ihu, haʻu he ngutu ē. Ko u sio atu ʻoku tale e faingataʻaʻia. Ko u lele ʻosi, mafui puvai. Inu, inu, ʻoku moʻe, pehē mai ia. ʻAi hau, ko u pehē, hū ki tuʻa, hū ki tuʻa, lele ki he paipa ʻo tafiʻi ai ho ihu ko ena. He ko u fakakaukau, ka hoko ha meʻa ki hoku tuongaʻane, ko au naʻa ku fai e foʻi ngāue vale. Ko e meʻa ia ʻoku ou tala atu, ʻoku ou nofo pē au ʻo manamanatuʻi, kia au ē he ʻikai pē toe ngalo ʻoku lahi fafaua. Mo e kalasi ko eni iiki ko eni ʻoku mau kau fakataha heni. ʻOku ou manatua ka kuo ʻosi fanafana mai ki tuongaʻane. ʻIani, ko e vave pē. ʻAve e faiako ke ke ʻalu mo ia ke ne hanga taʻotaʻofi hoʻo lea ē. Pea ko ia ai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, ʻikai ke lava siʻi sio poʻuli e vakai, ke lava sio kia kimoutolu, ʻofa lahi atu ki he fāmili ʻo siʻi uitou ʻa Talanoa Maka. ʻOfa lahi atu kia moutolu ʻo lava mai mei fonua muli he ʻaho ni. Mo e ʻaho ni mo e fafanga ʻoku mou fakahoko, fakamālō lahi atu. Kia Haleafeʻunga, hangē ko e kiʻi fānau paea. ʻIvahalina mo Liani mo kimoutolu ʻi Tonga ni, Taleta mo Tupou mo Mele, mo e toenga Tasmania mo e toenga. Fakamālō lahi atu. Naʻe manatuʻi ʻe Sakiusa? ʻIo. Ok, pea naʻe ngalo. Mona Lisa. Mona, mālō. Sai, ʻofa atu ē. Ko e hau ē, ʻa e fahu ʻo fakamono mai ē. ʻA e paleki hē, ʻoku toe ʻi ai ha taha kehe heni, ʻoku hui ʻiate au, he ʻikai ke u toʻo au ʻo ʻalu mo ia he naʻe fakahinohino ʻe au ʻeku faʻē ka fakapale ko e kakai, ʻoku ʻi ai ho kau hui. ʻOku ka ko e laine hui eni, ko eni naʻe haʻu ia ʻo ʻomai. Pea he ʻikai ke ʻe ngali vale ke toe pehē atu mo na haʻu hui. ʻI ai ha taha ʻi fale ni, ko ʻene ʻikai pē. Mahalo maʻu ia ko ē, ē? Faleola. Faleola. Lava mai ki muʻa ni. Mālō ʻaupito, kuo lava ia kiʻi fakahohaʻa. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu ka ʻoku ʻi ai ha hingoa ʻoku ʻikai ke u lava manatuʻi atu, mou fakamolemoleʻi au ko e matakui. ʻOfa lahi atu. Sai, fakamālō lahi ʻaupito ki he tuofefine ko eni, ʻi he manatu melie fakatupu tangi kuo tau fanongo ki ai he efiafi ko eni. Ko e fakamanatu atu pē, Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku teʻeki ke maʻu haʻane meʻatokoni, pea fakaʻilonga mai pē ki he kau fefine teunga, hangē ko e ngaahi fuʻu ʻāngelo ko eni, ngaahi fuʻu ʻāngelo sisino, fakaʻilonga mai pē ki ai ke nau ʻoatu haʻo meʻatokoni. Kātaki naʻa kuo mau hanga hē kae ngalo ho tēpile, kiʻi hiki hake pē ho nima ka nau aʻu atu pē. Ko ia, ke fakakakato atu pē, ke aʻu atu pē kia moutolu. Pea ko ʻetau hoko atu, tau hoko leva kuo vave pē taimi pea ʻoku ʻapiʻapi. Ko e fakafofonga hoko, ko e fakafofonga mei he fānau. Ko e fakafofonga mei he fānau ʻa Sione Maka, ko hai ʻoku ne fakahoko eni pea kātaki ʻo lava mai he taimi ni. Kātaki ʻoku kiʻi hiki fakalaka pē mei he tama ko ē ki he tama ko ē, ko e foha lahi eni ʻo Sione, Taleta Maka, ʻe fai atu ʻetau lea hoko. Ko e tamasiʻi ko eni, ko e foha lahi eni, ʻoku ou sio pē ki he teunga. ʻOfa pē Taleta ʻoku ʻikai toe ha meʻa kehe te ke lea ai ke mau fakahoko he ʻaho ni, ʻoku ou sio kia koe hangē ʻoku ngali hohaʻa ho fakakaukau. Haʻu leva ki hē ʻo fakahoko e fatongia kuo tuku kia koe. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato e fonua, kae ʻatā mo au ke u fakafofonga atu ʻa e uitou mo e fānau ha lea fakamālō. Talu e hoko mai ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki ki he tamai ko eni, mo e ʻikai ke kei tonu e fakakaukau, kae fakafetaʻi ʻi he ʻofa mo e tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakanonga ʻa e loto hohaʻa, pea ʻoku ou maʻu ai ha loto lahi feʻunga ke u fai ha lea. Ka ʻi ai ha lea ʻe sikahema ʻo tuʻakau he fatongia ko eni, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē ʻi he lotu. Ko hoku hingoa ko Taleta Maka, ko e fika ono au he fānau ʻo Sione Vehikite pea mo Talanoa Puamau Maka. ʻOku fie fakahā ha fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he maheni, kaungā ngāue, fāmili, pea pehē ki he siasi. ʻO talu mei he ʻaho ne ui ai he Tamai Hēvani ʻa e tamai ko eni, ke mālōlō mei heʻene ngāue ʻo tatali ki ha ʻaho ʻe toe foki mai ai ke ʻave ʻa hono kakai ki he ʻapi ko ia ʻoku tau ʻamanaki ke tau toe feʻiloaki ai. Ki he kai tumuʻaki ʻo e ʻaho, ʻoku ou fakamālō loto houngaʻia kiate koe hoʻo meʻa mai ko e fahu ʻo Sione, ke fai haʻamau fakalāngilangi fakaʻosi ki he feituʻu na. Doctor Ronald Stone, fakamālō atu he pōpoaki fakaʻofoʻofa he ʻaho ʻo Sione, pea mo e tokoni ʻi hono fakalea ʻa e maka fakamanatu ʻo Sione. Palesiteni, Sekelitali, Faifekau mo e Siasi, ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi fatongia kotoa pē ne mou toʻo ko e tokoni fakalaumālie ke fakanonga mo fakafiemālie ki he kiʻi fāmili ko eni, talu mei he ʻaho ne hake ai ʻa e peau ʻi homau loto fale. Ki he kaungā ngāue ʻo Sione, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he manatu ʻofa ki he tamai ko eni, pea lava ke mou tukuange homou taimi, ka mou lava mai ki he putu ʻemau tamai, pea fakafiefia ko ʻetau toe kau fakataha he ʻaho ni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mau sio ai kia kimoutolu, ʻoku langaʻi ʻa e manatu ki he tamai ne tau feohi ai ko e fāmili ʻi he ngāueʻanga ʻa e ʻEiki. Ki he fāmili tamai mo e faʻē ʻo Sione Vehikite Maka, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, ngaahi fatongia kotoa pē ne mou ala mai ai ʻo aʻu ki he tafu, ʻoku hounga kiate kimautolu. ʻIkai ke ngalo e siʻi kāinga Niua, mo e kāinga mei Niutōua, kāinga ʻUtui, mo e kāinga Maʻufanga, ko e laukauʻanga, mo e kolo, mo e laukauʻanga ʻo ʻemau tamai. Ki he fanga tuofāfine, mo e fototehina kotoa ʻo Sione, mo homou fanga fānau, mo e fanga mokopuna, ne ʻikai ke mou toe laulautuʻunga, ka ne tau ngāue fakataha ke fakakakato e fatongia ki heʻemau tamai. Ne mou ngāue taʻemālōlō ʻi he feimeʻatokoni, kae tukuange e uitou mo e fānau ke mau tengihia ʻemau tamai. Fakamālō atu ʻi he ʻofa tuongaʻane, tokoua, ʻangikolo, tamai, kui, ʻo mau lave ai. Fakamālō atu ki he fāmili, homou ngaahi hoa ʻofaʻanga, he toutuʻa mai ko e poupou ki he fatongia. ʻIsa, kae fēfē fāmili ʻofaʻanga ʻo Sione Vehikite Maka, kāinga mei he ʻakeʻanga ʻo e lotu mo e fāmili kotoa pē ʻemau faʻē. ʻOku ou fakamālō atu he toʻo fatongia poto, fanga tokoua ʻemau faʻē, mo e fanga tuongaʻane ʻemau faʻē, mo hoʻomou fānau. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu he langomi e fatongia ʻemau faʻē ki heʻemau tamai. Ne mou loto pē ke fakakakato ki he lelei taha, pea ʻikai ke u ofo, he ko e ʻofa ia ʻa e faʻē. Fakamālō atu. Fāmili ʻo e ngaahi hoa ʻo ʻeku fanga tuofāfine, ki he fāmili ʻo Stanley mei ʻEua, fāmili ʻo Sekonaia mei Kolomotuʻa, mo e fāmili ʻo Solomone mei Foʻui, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he tauhi vā mo e fie kaungāmamahi mo kimautolu ʻi he mole ʻo e tamai ko eni. ʻOku ou fie fakamālō mavahe pē au ki hoku ʻofaʻanga, ka ko e foʻi pele ʻo Sione, fāmili ʻo Siuelupe. Ko e tali ko au ko eni, ko e tali ko au pē kae ʻoleva kuo ke ʻio mai. Fakamālō atu fāmili he ʻofa mo e tauhi vā. Ki heʻemau kaungāngāue, kaungāako, mo e kaungāmeʻa, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he ʻofa kotoa pē. Fakamālō atu ki he maheni kotoa pē ne tau kau fakataha he putu pea mo e ʻaho he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku tō ha taha, lava lelei e ngaahi fatongia kotoa, koeʻuhi ko ʻetau ala fakataha, pea ʻoku mau fakafoki ai ʻa e langilangi ki he ʻOtua Mafimafi, ko ia ʻoku ʻaʻana. Kae tuku pē muʻa ki he ʻOtua Mafimafi ke ne fakakakato ʻa e fakamālō ko eni, pea ke ne kei foaki ivi kiate kimoutolu ʻi he toʻo fatongia kotoa pē. Ki he fāmili tamai mo e fāmili faʻē ʻo Sione Vehikite Maka. Fakamālō atu ʻi he meʻa kotoa pē. Fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia, tuʻa ʻEiki ʻofa atu. Mālō. Kātaki pē fāmili, pea mo e kaungāmeʻa mo e maheni kotoa pē ʻi he fale ni. Ko e kiʻi polokalama eni ia, naʻe ʻikai ke kau he polokalama, ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke u fakakau ʻa e kiʻi ouau ko eni ke highlight ʻaki pē mo fakamanatu ʻaki ʻa e ʻaho ʻo e tangataʻeiki. ʻOku ou kole atu heni kia Siuelupe, ʻIvaolilo Taufatofua, pe lava pē ke ke meʻa mai ki muʻa ni, kātaki. It's easy to fool around, it's harder to keep it clear. But I wanna settle down, no matter what it takes. If I ever break your heart, if I ever do you wrong, I hope I never give you cause to doubt where you belong. Fakamālō atu kiate koe he tuʻu tafaʻaki mo e tokoni kotoa pē ʻoku ke fai mai maʻaku. ʻOku ou ʻilo pē ko e meʻa ko eni naʻa ku surprise koe. Pea fakamolemole atu ki he fanga tamai, ʻikai ke lava atu ʻi hoʻomou ʻiloʻi. Ka ʻoku ou fie fakakau pē ʻaho ni ke fakamanatu ʻaki e tamai. Kimuʻa ke fai ʻeku kiʻi lea Siuelupe, naʻa ku ʻilo pē ʻoku ke manako maʻu pē ke u faʻu ha kiʻi tohi kiate koe. Ko e meʻa manako ia naʻa ke fiemaʻu maʻaku. Pea ko e kiʻi tohi ko eni naʻa ku faʻufaʻu pē, ʻikai ke u ʻilo pe tonu pe sai ki hoʻo fanongo, ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke u maʻu ha loto lahi ke u lau atu ʻeku kiʻi tohi fakaʻosi ko eni kiate koe. Siuelupe ʻIvaolilo Taufatofua. You came into my life just as my whole world started to change. I wondered how and why you decided to stay. But I understand now that God knew I needed someone special like you in my life. Many times I questioned myself on what good I've done in this world to deserve you. And just as many times you showed me why. You showed me forgiveness when situations seem unforgiving. You showed me mercy and understanding when all else in my life failed. You showed me kindness when the world was cruel. But most importantly, you showed me love. Of all the choices I've made in my life, I know that choosing you will always be the right one. If there's one regret I have in my life with you, it's only one thing, that I didn't meet you sooner. You are beautiful, kind, humble, and caring. My Proverbs 31 woman. If I had one wish, it would be to meet you again for the very first time. Just so I can fall in love with you all over again. 8 years ago, I asked you to be my girlfriend. But today, I'll ask you something different. Siuelupe ʻIvaolilo Taufatofua. Will you marry me? Yes. She said yes. Thank you. Love you, Ofu. Uma, uma. time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the One, two, one, two, one, one, two, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes one, show me how. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, rock around the clock tonight. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Rock to the boogie beat. Ba, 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 loo, ba, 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 loo, ba, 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 loo, ba, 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 ba. Ba, ba. Ba, ba. Wake up, little Susie, wake up. Wake up, little Susie, wake up. We both fell sound asleep. Wake up, little Susie, and weep. The movie is over, it's 4 o'clock, and we're in trouble deep. Wake up, little Susie. Wake up, little Susie. We gotta go home. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog. Sai, mālō ʻaupito. Fakamālō atu he polokalama ko ē ki he ngaahi lea kuo tau toki sītuʻa mei ai. Pea ʻoku ou fakamālō ʻaupito ngaahi lea mo e ngaahi meʻa kuo tau fanongo ki ai. Kae ʻamo ange foki ʻa e fakaʻosi ʻa e lea ʻa e foha lahi ʻo Sione. Kuo tau mātā tonu pē ʻa e fakaʻosinga ʻo e lea. Pea ʻoku ou tui mahino kotoa pē kiate kitautolu e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kole foha ko eni. Pea Taleta, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi e fakakaukau ʻoku hoko, ʻoku ou tui ʻoku teʻeki ke kakato Taleta. ʻE ka hili pē ʻetau ngaahi lea ko eni ʻoku tau hokohoko atu ki ai, ʻoku fakahoko ʻe Palesiteni, te ne fai pē ha tāpuaki he kuo mō mai ʻi muʻa ʻi he kau faifekau mo e Palesiteni, pea ʻe fai pē fatongia faifekau ke ne tāpuaki ʻa e fakamaʻu ʻoku fai he ʻaho ni. Fakamolemole, naʻe ʻikai ke kau heʻetau polokalama, but it's, ko e meʻa fakafiefia ʻaupito, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku kovi ke tau mātā e fānau, kuo nau loto ke fou ʻi he hala ko eni ʻa e mali, ka ʻoku fakahā he ʻaho ni ʻa e kole naʻe fai, and she said yes. Sai, mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he kāinga mo e fāmili ʻo Siulupe ʻi he lava mai he hoʻatā ni, pea ʻo pē naʻa mou ō atu, he fakakakato ai pē, kuo tau, hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa fakakai, kuo tau hopo ki pangī he ʻaho ni pea te tau ʻai ai leva ke aʻu. Ko ia, ʻe toki fakakakato he tangataʻeiki Palesiteni ʻi heʻene lea fakaʻosi ʻi he fakaʻosinga ʻetau polokalama mo fakakakato ai ʻa e fatongia e tamasiʻi ko eni. Ka neongo ia, ʻe hoko atu e uitou, mahalo ko e manatu melie fakaʻosi pē eni. Pea ko e manatu melie ko eni, ʻe kole pē ki he laivi, Kimuʻa pē muʻa hiki ia ha feituʻu kehe ʻosi e ʻaho ni ia, ʻi he manatu melie e uitou ke mau toki ō mautolu ʻo siosio ha feituʻu. ʻE Talanoa, ʻio, kātaki. ʻOku fiefia foki kau fakataha heni pea mo e tokoua, fanga tokoua ʻo Talanoa, fāmili ʻo Talanoa, ko ʻenau fononga mamaʻo mai mei ʻAmelika, pea Lesila Prescott, ʻa ia ʻe ʻi ai pē ʻene kiʻi fatongia. Mou kātaki, mou pasipasi mai ki ai, fāmili eni ʻo Talanoa, mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu hono kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, pea mo e ouau mahuʻinga e ʻaho ni, ko hono tatala e maka ʻo Sione Puamau Maka. Ko e ʻaho ni ʻoku ou kole ke u fakatulou atu ki he tangataʻeiki palesiteni, haʻa taki lotu, pehē ki he kau faifekau. Pea tuku muʻa ke u ʻoatu ha fakatapu mavahe heni koeʻuhi ko e taumuʻa ʻo Sione ʻoku tau lōnuku fakataha mo ia ʻi he molumalu e fale ko eni. Ko hoku hingoa ko Lesila Prescott, ko e siʻisiʻi taha au ʻi he fānau ʻe toko 10 tupu. ʻA eni ʻoku tupu ai e uitou. Pea kuo ngali kuo fai ha hala loto ʻapi fahu, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni. Tuku ke fakatulou atu. Heʻikai ke tuku e ʻaho ke ʻalu taʻe fakakakato e fatongia ʻo e uitou. ʻOku ou laveʻi pē ʻa Tonga mo hono fatunga, kae tuku pē ke u tulituli ʻi he mafua mo hota fatunga faka-Tonga ke fakakakato ʻaki ʻa hoku fatongia. Hangē ko e meʻa kuo mou laveʻi, ne tau lava ʻo tatala e maka Sione ʻanenai. Pea fakamolemole atu, tamasiʻi fahu, naʻa pehē naʻa ku fakaʻapiʻi koe. Ka naʻa ku sio pē ki he tūkunga ʻo e faʻitoka, pea u pehē ke tuku pē muʻa hoku fatongia ke u fekalei mai mo ia ki heni. Ko e ʻuhinga ke tuʻu faingamālie pē ʻa e anga ʻo ʻetau fōtunga mo e fua fatongia ʻoku fai. ʻOku ou laveʻi pē hoku, ka ko e tupu pē ia mei he ngaahi ʻefiʻefi ʻo e anga ʻo e hala fononga ʻo e faʻitoka. Fakamolemole atu pē, tuku pē ke u fekalei mai mo hoku fatongia ki heni. Kau foki muʻa ki hoku tuʻunga fatongia, naʻa poʻuli ʻaho ni ka ʻoku hangē kau ʻoku tau ʻi heni, pea lava atu moutolu ko e kau lotu moʻoni ka mau hoko atu mautolu ʻaho pē ʻi heni. Kae kehe kau foki ki hoku fatongia. Ko e tatalaʻanga e maka ʻo Sione Vehikite Maka, ko hono ki he Tonga Fatufāefu. Pea ko e tangutuʻanga e fahu ʻo Sione, ko hono fala Pāongo Uangokumi, ʻaofia ki ai hono Fatuvalu, ʻoku ʻi ai ʻa e kau polopolahamu ʻa e fahu, fakamolemole pē fahu, ʻikai ke u lava au ʻo toe aʻu ki ʻuta ke ʻomai mei ai ha kiʻi kosi. Ka, DJ, hold on. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau fakakakato ʻaki pē ʻa e kau polopolahamu ʻo e fahu ʻa hono sila ko e tola ʻe 2000. Kātaki fakamolemole. Te u ui pē hokohoko hoku fatongia, ka ʻe toe tauhi mai pē muʻa e ngaahi fatongia ia ko eni, ke u toki fekalei atu au ʻo fakaaʻu atu ki he ʻapi e fahu, pea mo e toenga hoku fatongia. Kātaki fakamolemole. Fatongia ʻoku hoko. Hiki haʻu homou fatongia, Lautama. Ko e fatongia ʻoku hoko, ko e fatongia ia ʻo e tangataʻeiki palesiteni, ko hai ko e palesiteni? Ko hai? Ko e fatongia ia ki he tangataʻeiki palesiteni, ko Fanueli Mataele. Ko e kiʻi fatongia ko eni ʻoku, ko hono fala Puangokumi, ʻaofiʻaki ʻa hono fā Tuvalu, ʻoku hiki ʻaki ʻa hono kie Tonga fatu fā, pea ʻoku ʻi ai ʻa hono kie, ʻa hono kau polopola hamu, ko e tola ʻe 2000. Tauhi hoʻomou fatongia ki loto ki he pangai, kātaki. ʻAi, ʻai, matahu e kau meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke nau hoko mai ka au mo Melesila Matakakai. It's okay. Sai, ko e fatongia hoko, ko e fatongia eni e tokoni faifekau, ko ʻAlifeleti Peini. ʻIkai ke u manatuʻi au hoku nephew's name. Ko ʻAlifeleti Peini, ko e Falafihu Angokumi, ʻaofiʻaki ʻa hono toka 20. Pea ʻoku ʻi ai ʻa hono kau polopola hamu, ko e tola ʻe 500. Kātaki fakamolemole, hokohoko atu ai pē tauhi e fatongia, fatongia ko ia, tauhi ki he faʻē ʻa ʻAlifeleti ʻoku ʻi heni, Wendy Peini. Kātaki DJ, taha fasi, kae tauhi e ngaahi fatongia. Ko e ngaahi fatongia fakamolemole. ʻE tuku pē ia au ke u toki fekalei atu fakaaʻu ki he ngaahi ʻapi ko eni. ʻApi e Palesiteni, pehē ki he fahu, ʻe u toki aʻu atu pē pea mo e fatongia. Kātaki, mālō. Kātaki fakamolemole, Sanalio, Stanley, kātaki ko homou taimi eni. Mou kātaki mai ki loto tauhi e ngaahi fatongia ko eni ki tuʻa, ʻoku ua tolu ʻeku lea he kakai. Tulou atu houʻeiki mo haʻa taki lotu. Sanalio, ko fē koe, ʻoua te ke toe puʻi naʻati he taimi ʻeku fiemaʻu, pehē foki kia Stanley. Fatongia ko eni tauhi mai ki tuʻa, ʻalu e taimi. Mālō. ʻOku ʻi ai hoku fatongia ke fakakakato pē ki tuʻa, ko e fatongia ko eni, ko e kiʻi kau polopola hamu ʻa e sekelitali, pea pehē foki ki he talēkita, ʻikai ke u laveʻi homo hingoa, ka ko eni ʻe aʻu atu pē ʻa Mele ʻo fakaaʻu atu. Ko homo kiʻi fakamokomoko, ko e takitola 500. Houʻeiki mo e kāinga, ko e tatau atu ē hoku fatongia. Ka tōnounou fakamolemole, ko e mau lele mai mei ʻataʻatā toketoke Haʻatafu. Tahi mei hē, liumtangaʻu mei hē. So, ka neongo ia, feinga pē ke tulituli ke fai e ngaahi fatongia uitou ʻi he ʻaho ni, tuʻa ʻofa atu, mālō. TYT Records. Ko au ko e kuini, ko koe ko ʻikai. Ko au pē ko lava ai ke ke sio mai. Ko ʻeku tala atu he ko hoʻo ʻeke mai. He ko ʻeku hoko ki ai. Oh, ko Peka Mami. Oh, ko Peka Mami. Oh, ko Peka Mami. Ko poto ia ko me pei meʻakai. Ko poto hono ueʻi e meʻa kotoa pē ke sai. Ko ʻeku tala atu he ko hoʻo ʻeke mai. He ko ʻeku hoko ki ai. Oh, ko Peka Mami. Oh, ko Peka Mami. Oh, ko Peka Mami. Hoko Peka Mami, ē? Mālie Noa. Hoko kotoa Peka Mami. ʻOua, ʻoua. Mālō, mālō, mālō ʻaupito. Mou hoko Peka Mami ʻo angalelei, ē? Mami Noa. Mālō. Kole pē muʻa ke tau hoko atu pē heʻetau polokalama. Ke ʻalu pē ke kakato ʻetau polokalama, meʻa naʻe fokotuʻu mai fānau. Ko ʻetau hoko atu eni ki he ngaahi fakameʻite. Fakamolemole, ko e konga ko eni, ko e konga e fāmili ko Talanoa. ʻIo, ko e kāinga ko eni ʻo Talanoa, ʻasi pē ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi fakameʻite ʻoku fai, pea ʻoku ou sio foki ʻoku ʻi heni hangē ko ē ʻoku mou laveʻi, fakatokoua ʻo Noa, pea kāinga ko eni ʻo Sione, mou ʻosi ʻiloʻi pē ʻetau Sione. Ko e Sione ia ʻo Maʻufanga mo Haʻatafu, ka ʻoku Haʻatafu ʻataʻatā pē ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke te ʻoange e faingamālie ko eni, ʻe kāinga Noa, ʻoku nau fakaʻamu pē ke fakakakato ʻenau kiʻi fatongia, ko e tangata naʻe ʻofa tatau pē, ʻofa pē ki hono kāinga ʻi Maʻufanga ni, toe ʻofa pē ki he kāinga ko eni ʻo Noa. Ko ia ai ʻoku ou kole pē kia Lesila mo e fakatokoua, kapau kuo maau, mou kātaki ʻo fakahoko leva e taimi ni, kuo tau aʻu atu tautolu ki he loloto. Pea fakahoko e fatongia ko ē taimi ni, pea tau toki ke fakakakato ai pē. Naʻe fiemaʻu foki haʻu e fakalea mai mei he faʻahi ko eni e tamai ʻa Sione, ʻoku ʻi ai e kiʻi lea ka hili pē fatongia ko ia. Kātaki. Fakamolemole ko e naʻe fakahoko mai ʻa e faʻahi tamai ʻa Sione ke fai pē hanau kiʻi lea pē. Pea ko ia ko e taʻahine ko Hala Kiʻiʻumata, haʻu leva meʻa mai Hala ʻo fakakakato e fatongia. Ko mau ʻaniti fakaʻofoʻofa taha pē eni pea mau laukau ai. ʻIo. ʻIo. Ko ia. ʻOua ʻe kata pate ʻo maʻa pale taʻahine ko Hala. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae tuku pē muʻa ke toʻo mai ha kiʻi faingamālie ke lava ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili tamai ko ē ʻo Taleta. Pea teʻeki ai pē ke u lea atu, kuo lave ʻiloʻi au he taha kotoa pē. Taha kotoa pē heni pea ko ha taha ko ē ke ne ʻiloʻi au, pe te ne meaʻi au, ko hoku hingoa ko Hala Kiʻiʻumata Taupaki, ʻoku ou talanoa he taimi ni. Ko ʻeku lele mai mei Niuafoʻou. Kolosi mai ki Niuatoputapu, pehē mai ki Vavaʻu, tā mai ai ki Maʻufanga, toe foki ki Haʻafeva. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou kole muʻa ke fai ha kiʻi lea. Ko hoku tuʻunga lea he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e sino Taleta. Naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa ko Fīnau Teisa, ʻo loto Maʻufanga. Mo e finemotuʻa ko Uatesoni Lama ʻo loto Niuafoʻou, ʻa ia ko Uatesoni Lama Filimoehala. Naʻe ʻi ai ʻena fānau, ko e lahi taha ko Siope, Siope Tafa, ʻa ia ko Filimoehala, ʻoku tupu ai e kiʻi finemotuʻa heni ʻoku fute noaʻia heni ko Sofia. Ko e mokopuna ia ʻo Siope, ko e lahi ia. Hoko ki ai e taʻahine ko Kasalatai Tokelau, ʻa eni ʻoku ou tupu ai. ʻA au, ʻa Taleta, mo e toenga ko ia e fāmili ko ia. Ko e tuʻunga fakamātoato pē eni ia. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u fai atu hoʻo fakafofongaʻi haʻamau kiʻi lea. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he kelekele ʻeiki ʻoku tau fakataha ai heni. Fakatapu foki ki he ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā ʻene sekelitali, talēkita ako kae ʻumaʻā e fahu. Pehē foki ki heʻeku fiefia ke u fakatapu atu ki he fahu ko eni ʻo Talanoa. Neongo ko e fahu ʻo Mele, talu ʻeku lele mai ʻanenai ʻo tangutu hē, mo ʻeku ʻofa ki he kiʻi fāmili ko eni. He ʻoku mau maheni. Ka ʻoku ʻikai ke u taʻataʻa meʻa naʻa mau maheni ai. Ka ʻatā muʻa mo au ke u fai atu ha kiʻi lea fakamālō. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia fāmili. ʻOku ou tangutu pē ʻo fanongo, ko e kātoanga ko eni ʻoku fai fakalotofale pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻoku lolotonga ʻeʻepa atu, naʻe ʻikai ke u lava mai ʻanenai, naʻa ku lele fakahaʻele mai mei Malaʻe Vakapuna, ko e foha ia ʻo e motuʻa siʻisiʻi ʻia Maka. Ko e hoko ia he tuʻa ʻo ʻeku faʻē. Pea naʻa ku lele atu mo e hoku kiʻi tuongaʻane, ʻoku ne fakafofongaʻi e fahu ʻo ʻave ki malaʻe ke ʻomai, ʻo tuku ki hē ka toki lele mai. Pea ne pehē ʻoku ou fakamālō lahi. ʻIkai ke u fakamālō atu au ki ha taha ʻi he fāmili, ʻoku ou fakamālō pē au ki he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e sekelitali, mo kinautolu e kau maʻu lakanga mei he siasi, ʻa ʻenau hanga ʻo fakalāngilangiʻi e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ni, naʻe talaki pē ia he fāmili mei muʻa. Naʻe ʻikai fai ha ʻamanaki ʻe kolosi ha pule ʻa Sihova ki he lotofale ʻo e fāmili. Ka neongo ia, ʻoku tau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Fakamālō atu ʻEiki Palesiteni, mālō ʻaupito, ko ʻemau aʻusia ko ē ʻa e ʻaho ni, mo e fiefia e ʻaho ni, ka ne taʻua kimoutolu. ʻO mau ʻilonga ai he lotu. Ko e fāmili foki ko eni, fāmili taʻelotu lahi. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku ʻilonga ai homau fāmili ʻo mautolu. Pea ʻoku lea ʻaki pē kau Filimoehala ia heni. Ka ʻoku ke fie kai vevela, haʻu ki he fāmili ko eni. Ko e fāmili eni naʻe ʻiloa pē ia he meʻa ko ē, ʻilonga he hiva, ʻilonga he tā meʻalea, ʻilonga he meʻa kotokotoa, hele vālingi mo e meʻa kotoa ko ia. Pea ʻilonga mo honau nima he meʻa ko e tufunga ʻa e ngaahi fale lalahi. Pea toe ʻilonga foki honau nima he meʻa ʻoku ui ko e tātā mate. Fakafetaʻi, kuo tau aʻu mai ki ha tuʻunga, kuo tau lotu. Pea kuo tau aʻu mai ki ha tuʻunga, ʻoku fakamahino ai, ʻoku laka ki muʻa e fāmili ko eni. Fakamālō kia Talanoa. Ko Talanoa foki, ka lau e ʻofaʻanga ʻo Talanoa, ngutu kātoa. Ko au pē foʻi ʻofaʻanga lahi ʻo Talanoa e fāmili ko eni. He ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga. He ʻikai ke u tala atu ʻe au. Ko Talanoa pē ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻofa pehē ʻa Talanoa ʻia au. He ko au ko e hoa ngāue au Sione. Naʻe ʻikai ko ha mehikitanga au Sione, pe ko ha toe tuʻunga, ka ko e hoa ngāue au Sione he fāmili ko eni. Ko e hoko pē ngaahi meʻa fakafāmili, ʻoku ʻikai malava Sione ke ʻalu ʻo fesiofaki mo e fāmili, tekeʻi mai au ʻe Sione ke u tuʻu muʻa. Pea te u fai pē au e meʻa ʻoku loto ki ai Sione. Pea ʻe fai pē ʻe Sione e meʻa ʻoku loto ki ai. ʻAho ni, longo ē. ʻAho ni ʻoku ou fiefia lahi he ʻoku fai e ikuna. ʻOku ou ʻofa atu Talanoa. ʻIkai pē toe ngalo ʻiate au ʻeku hū he fale ʻo Talanoa. Naʻe pehē he tamai ʻa Talanoa kia Talanoa. Talanoa, ka ne ko e haʻu eni ʻa e tuofefine ʻo Taleta, ke te u kalokalo au. Ko e haʻu e tama e mehikitanga ʻo Taleta, ko hoʻo tuʻu ko eni ʻo ʻalu, ʻalu ai pē ki he mate tapu naʻa ke toe fou mai ki heni. Fakafetaʻi, ʻoku maʻu ʻe Talanoa e loto talangofua. Ko ʻene haʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ou ongoʻi lahi kuo mole hoku hoa ngāue. Putu ko eni ʻoku fai ko eni, faingataʻa lahi. Ko e motuʻa ko ē ʻoku taki pe ko e ʻulumotuʻa e fāmili ko eni. Fai atu ai fē, Ko Maka ʻeku faʻētangata ʻoku toe hē. Nau matapeko kātoa. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai, ko e feingaʻi ke fakakakato ʻa e fāmili ko eni. Talanoa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. ʻOfa atu kia Lesila mo e toenga e fānau. ʻOfa kātoa atu kiate kimoutolu. Taʻetasi, ʻofa atu, ʻofa lahi atu, mo ʻeku fakaʻamu. Mo ʻeku kiʻi kole. Mou ʻofa muʻa, ʻo muimui mai he tupuvaʻe, mo e sū naʻe tui ʻe Sione. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole atu. Mou ʻilo au ko e fefine fiefia au. Kapau ka fiefia te u tau ʻolunga te u meʻa hake. Ka ʻoku ou fakamanatu atu kia kimoutolu. ʻA e sū naʻe tui ʻe Sione he lotu. Ko ʻeku fakaʻamu ia ke mou tui. Tui e sū ko ia. Tupou, ka ke ʻalu ʻo siasi kehe, ʻoua te ke toe tui sū kehe. Haʻu pē ki heni ke tau tui fakataha, ko ʻetau ʻofa ia mo ʻetau manatu ki he tangata fakaʻofoʻofa ko eni. Tangata tōnunga he fāmili, tangata tōnunga he siasi, mo e ngāue ʻa e siasi. ʻIkai ke u faʻa lau he ko au naʻa ku ofi taha ki he tangata ko eni. Ko ʻeku fakaʻamu ia ke mou angalelei, pea mou ʻofa, pea mou fakapotopoto, pea ʻikai ke ngata ai, mou haʻu ke tau kau fakataha hono teke ngāue naʻe ʻofa ai ʻa Sione, ka hāʻele mai e ʻEiki tau kau fakataha tuʻa ʻofa. Tulou atu tangataʻeiki palesiteni. Tapu ki he taʻehāmai ʻoku ʻoʻona ʻa e ʻaho ko eni. Tapu ki he sekelitali. Tapu ki he tokoni faifekau. Pea tapu ki he talēkita. Fakatapu atu ki he haʻofanga ni hono kotoa pē. Kae tuku muʻa ki he kiʻi finemotuʻa ko eni ke fai ha kiʻi manatu melie ki he hoa ʻofaʻanga. Fakamālō atu tangataʻeiki palesiteni, hoʻo tuku mai hoʻo kiʻi taimi maʻaku he houa ko ē. Tala mai he fānau, ʻoua te ke toe lea. Manatu melie he fuoloa. ʻOku ou talaange, kapau he ʻikai ke u tuʻu, ʻikai ke u lava ʻe au ʻo kakato e ʻaho. ʻOku ou fiefia lahi he kiʻi momeniti ko eni ʻoku tuku mai maʻaku he MC. Kapau te u manatu melie ki he hoa ʻofaʻanga ko eni, ʻikai ke ʻilo pē ʻosi fakakū. ʻE toki ʻosi pē ʻa e ui maʻa māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kiate au. Ko e toki ʻosi ia ʻeku manatu melie ki hoku hoa ʻofaʻanga. Ka te u, kuo tuʻu ʻa e talēkita ako ʻo ne fai ʻa e manatu melie ki he tamaioʻeiki ko ē. Kuo tuʻu ʻa e ngaahi lea ʻo ʻoatu e ngaahi manatu melie. Ka ʻoku ou tuʻu au ke u fai ha kiʻi manatu melie nounou ki he fakaʻosi ʻa e ngāue ʻa e hoa ʻofaʻanga ʻi he Siasi ʻAhofitu. Ne ʻosi mai e ngāue ʻa Sione mei he ngāueʻanga ʻa e Siasi, pea ma foki ki ʻapi. Pea tala mai ʻe Sione, ʻaho ia ʻe taha, tala mai ʻe Sione, Noa, haʻu ʻo teuteu ka ta ʻalu ki ʻōfisi ʻo maʻu ʻeku vahe naʻe fetuʻutaki mai mei ʻōfisi. Ka ta ō ke maʻu ʻeku vahe penisoni. Pea malava, te u fakanounou pē. Pea malava atu ki ʻōfisi. Pea u tangutu. Kae hifo ʻa Sione ʻo ʻalu ki ʻōfisi ʻo maʻu mai ʻene kiʻi vai. Pea haʻu ʻa Sione, ʻoku ou sio atu ʻoku tangi pē ʻa Sione. Haʻu heka hake meʻalele ʻoku tangi pē. Pea u pehē, ko e hā e meʻa kuo hoko? ʻIkai ke lea mai ʻa Sione kiate au. ʻI heʻeku angamaheni he anga ʻema nofo, talu mei he fili au ʻe Sione ko hono hoa ʻofaʻanga. Ko ʻene vahe kotoa pē ʻoku haʻu mai kiate au. Ko e hā pē haʻane meʻa ʻoku haʻu mai kiate au. Ko e ʻaho eni ʻoku kehe kiate au. Heka hake pē ʻa Sione, pea hili ʻene vahe ʻi muʻa ʻi he foʻi. Pea ma haʻu. ʻOku ou talaange, ta ʻalu ki kolo kumi haʻata foʻi ʻaisikilimi, mo kumi haʻata kiʻi foʻi pīnati, pea ta ʻeveʻeva, pea ta toki foki mai ki ʻapi. Naʻe tangi pē ʻa Sione. Naʻe ʻikai ke lea mai kiate au. Pea ʻikai ke u toe lea ki ai. Haʻu pē ʻo fononga mai pē mei ʻAlimoni ki homa kiʻi ʻapi masiva. Mo e tangi pē ʻa Sione. Pea hifo e meʻalele ʻo toʻo ʻene kiʻi sila. Pea hū ki fale. Pea ui mai ʻa Sione kiate au, Tanoa, hū mai ki fale ni. Pea u hū atu. Tamai, tangutu hifo hē. Pea u tangutu hono tafaʻaki. ʻOku puke pē ʻe Sione ʻene kiʻi sila. Pea pehē mai ʻe Sione kiate au, ʻOku ou fakamālō atu kia koe. Naʻe ʻikai ke u mei ikuna ʻeku ngāue ko koe. Fakamālō atu kia koe hoʻo taliangi. He anga ʻeku ʻalu he ngāue. ʻOku ou fakamālō atu kia koe. Kātaki lahi. He anga ʻeta nofo he ngāue. Ko ʻeku kiʻi sila ē, ʻoku ou foaki atu maʻau. He naʻe ʻikai ke u mei ikuna ʻa e ngāue ko koe. Pea ko e ʻaho 21 eni. Kamata he ʻaho ni. Ko e 21 māhina kotoa pē te ke ʻalu atu ki ʻōfisi ʻo maʻu hoʻo vahe. ʻOku ʻikai ko ʻeku vahe, ko e vahe ia ʻaʻau. Mo e mafetangi pē. Aʻu pē ki he māhina ʻe taha, kuo ngalo ia ʻia au. ʻOku ʻi ai ʻeku vahe. ʻOku ʻomai mei langi he ʻOtua. Tala mai ʻe Sione, ke manatuʻi ko e ʻaho 21 eni ke ke ʻalu ʻo vahe. ʻOku ou talaange, taʻo pē. Taʻo pē, he naʻa ta ʻalu he ngāue. Naʻa ta ngāue fakataha pē. Pea te taʻo pē. Tangataʻeiki Palesiteni, ko e kiʻi manatu melie ia ki he hoa ʻofaʻanga ko eni. ʻOku ou fiu au hono fakakaukau pe ʻoku ʻi ai ha tamele hoku hoa ʻofaʻanga kiate au. He ko e ʻuhinga ko e tamaioʻeiki ko eni naʻe ʻi ai e ʻofa fakaʻotua ʻiate ia. Pea Pea ʻoku ou tui fakapapau ko ʻete fili ki hato ʻofaʻanga, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui fakapapau, kapau he ʻikai ke u hanga ngāue ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga ko ia ʻa e ʻOtua, he ʻikai ke ʻi ai ha maʻumaʻuluta ʻo e nofo fāmili. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai kia Sihova. He ko hono ʻuhinga, he naʻe fakakoloa ʻaki ʻe Sihova kimaua ʻa e ʻofa fakaʻotua. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Hala, ʻilo pē ʻe Hala, ka naʻe ʻai ʻiate au ʻa e ʻofa fakaʻotua. Ko e mau lea fakamālō naʻe fai he foha. Ka ʻoku ou pehē pē he kiʻi faingamālie nounou ko eni ke fai ha houngaʻia, ke fai ha koloaʻia. Koeʻuhi ko e lava mai e tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he sekelitali misiona, pehē ki he talēkita ako, pea pehē ki he tokoni faifekau, mo kimoutolu hono kotoa pē. He ʻikai ke u fakalau hingoa naʻa tō ha taha. Pea ʻitengia au. Fakamālō atu kia moutolu. Fie fakamoleki homou taimi ka mou lava mai ke fakakakato ʻa e kiʻi fatongia ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu tangataʻeiki palesiteni. ʻOfa atu talēkita misiona. ʻOfa atu talēkita ako. ʻOku ou ʻofa atu tokoni faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito. Toki ʻi ai haʻo fie hoko atu mo e uitou ko eni fai vitiō ki heʻene manatu melie ʻoku heʻikai ke lava ai ke mou fakakātoa ia heni. Toki ʻoatu pē information ki heʻene vitiō manatu melie ki hono hoa ʻofaʻanga. Tau hoko atu, kuo vave pē taimi, kapau te mou fakatokangaʻi hifo ʻetau taimi, ko e taimi eni ʻoku tonu ke ʻosi ai ʻetau polokalama. Ka ʻikai te u fakasiʻisiʻi, he kuo hela mai e kau fefine mei Lausiʻi ke fakakakato, fakaʻosi ʻenau fatongia ki he tamaioʻeiki ko eni. Fakamolemole pē siʻi kau faifekau mo e kau fakalangilangi. Tuku pē muʻa ke fai pē haʻamau kiʻi fakalaulau noa fakaʻosi. Ko e ʻosi ē ʻa e tangata ko eni, heʻikai ke toe fai ki ai ha talanoa, kae ʻoange faingamālie ki he kāinga ʻo talanoa, fai pē haʻanau kiʻi fakalaulau noa. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono haofaki atu. Fakamolemole atu pē Fahu, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni. Ko homau kiʻi kolo foki ʻoku lea ʻaki. Ka mau tahi tolu, ʻoku mau hifo atu, hake mai, hifo atu, hake mai. Pea hangē ko ē ʻoku mau ʻave ai, mau ō mai ʻo fai meʻa ʻi Nukuʻalofa. ʻA ia ʻoku mau foʻi tahi taha pē pea mau hake pē ki ʻuta, hake ai pē. Ko ia ai, ko e ʻuhinga foki ia naʻe tāvaeʻi ai he Lausiʻi ʻa Maʻufanga ke mau pule faʻiteliha. Pea ko e moʻoni e lau ko eni ko ē, ko e foʻi pele foki ʻemau kiʻi finemotuʻa ʻi he fāmili, ko ia Hala ē. Ka ko e ʻaho ni, ka ko e hangē ko e lau, ko e foʻi pele foki ʻa Hala Sione. Ka neongo e mate ʻa Sione, hoko hifo kia Talanoa. Pea pau ʻoku toe ʻi ai pē mo ha taha ia he fāmili, I'm single. Ka tau ʻalu kātoa pē ki he fāmili ʻe taha. Ko e fakahua. Ko e hangē ko e ngaahi meʻa kuo tau laulea ki ai. Kuo lava foki e fatongia ia ki he sino Sione. Pea ko e kakai pē eni ia naʻe tonu ke nau kaihau he sino sione, ko hono fahu pea mo e kau taki lotu. Ko e kiʻi fatongia ia ko eni, ko e fatongia fakalaulaunoa pē ia e fanga kiʻi tehina ʻo Noa, ki he ʻofaʻanga sione ko Hala. Pea pehē foki ki hono fanga tuofāfine. Pea pehē ki hono fanga tehina. Meʻapango, naʻa mau lele mai pea mei fonua lahi. Pea ʻoku laveʻi pē foki ʻe Tuʻa te u ke lea ia ʻi fonua lahi. Ko e lea ia ʻo ʻAmelika ʻoku pehē, ʻe tuʻumālie pē, tuʻumālie, masiva pē, masiva, homeless pē, homeless. Ko e fatongia ena ʻa e kau homeless. Mau lele mai mo ia. Kehe foki e kolo ia ʻEtu mo meʻa he ko e fonua ia ʻoku nau nima mālohi. Pea neongo ʻemau homeless, ka ʻikai tuku ai e fatongia ia. Naʻe talu pē ʻemau hoa takai fala mai, ʻa Sione ki Niuaunofo, ʻa Noa ki Maʻufanga, mo fatongangaʻi, ʻa e foʻi ʻofa taha pē ʻa Sione ia hono fanga tuofāfine, pea pehē foki kia Hala. Pea taimi naʻa mau lele mai ai meʻapango pē kāinga, he ʻikai ke u lea loi he ʻoku laivi ʻetau meʻa ni. Naʻa mau lele mai, ʻikai ke kakato mai ʻemau fanga kiʻi ngaahi ʻotoʻota ke fai ʻaki homau fatongia he ʻaho ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku tuʻu ai e ongo finemātuʻa ʻoku confuse ʻoku fakalau atu e meʻa ʻe 100, ka ko e ʻoku ʻikai ke aʻu e fakasēniti ia ki ai. Ko e ʻoku pule pē kautaha vaka ia. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻomi he ʻOtua e meʻa pē mo hono taimi. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē eni ʻoku ʻomi ke fakakakato ʻaki e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻemau kiʻi tauʻolunga foki eni. Ka ko ʻemau tauʻolunga ʻoku pehē ni ia. Ko e kiʻi fakamokomoko Kilisimasi ʻo Hala. Mau teuteu. ʻIkai ke lahi ia Hala. Ko e ʻoatu pē ke kumi ʻaki haʻo kiʻi foʻi lole. Koeʻuhi ke teu ʻaki e Kilisimasi. Hangē ko e meʻa ne u lave ki ai muʻa. Kuo ʻosi e sino ʻo Sione. ʻOsi hono fatongia ʻoʻona. Ko e fakalaulaunoa fakamokomoko pē eni ia ʻa e finemātuʻa mei Niuaunofo ki he toenga ʻo e fāmili. Kātaki fakamolemole, tauhi e fatongia ko eni, ko hono kiʻi fakamokomoko pē, pea ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi meʻa milimili, ʻoku tauhi atu ia kia Hala. Mālō. Ko hoku fatongia hoko. Ko e fatongia eni ki he tuofefine lahi ʻo Sione, ko Liliani, Liliani Maka pē. Ko Liliani Maka. Taʻahine Liliani, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e kiʻi fakamokomoko pē ena. Ko hoʻo kiʻi sila toki ʻalu ʻo kai lole ʻaki, pea mo hoʻo kiʻi meʻa milimili. Mālō. Ko e fatongia ʻoku hoko, ko e fatongia ia ʻo Sulieti Sāmate. Kiʻi fakamokomoko, pea ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi meʻa milimili. Mālō. Ko hai ena? ʻOku ʻi ai e kiʻi fatongia hoko, ko e fatongia ia Kaleva Pau. Ko e kiʻi fakamokomoko, pea ʻoku ʻi ai pea mo hoʻo kiʻi meʻa milimili. Mālō. Ko e fatongia hoko, ko e fatongia ia kia Selomoana. Selomoana, ko e kiʻi fakamokomoko ena, pea mo e kiʻi meʻa milimili, mālō. Ko e fatongia fakamuimui, ko Linitā Manuofetoa. Ko hono kiʻi fakamokomoko, pea mo hono kiʻi meʻa milimili. Tī Lue kae ange. ʻOku ou tui pē kuo lava fanga tuofāfine, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ngalo, mahalo te u toki aʻu atu he Mōnite. ʻOku ou tui kuo lava e fanga tuofāfine. Ko e kiʻi fakamokomoko heni e fanga tamai. Ka ʻoku ou laveʻi pē foki au kuo lava mai ia ʻa ʻEtuate mo e Pule Lahi, pea mo Malu, mo e Pule Lahi ʻaupito, pehē kia ʻAlipate, pea mo e Pule ʻo Māmani kātoa, mo Sakiusa, mo hono hoa, kātaki. Ko e tupu ko eni ko ē, mei he tōmui ʻa e ngaahi ʻuta, ʻoku ʻi ai pē pulupulu ʻo e fanga homou ngaahi hoa, te u toki aʻu atu au kia kimoutolu. Ka ʻoku ou pehē muʻa ke mou fakamolemole pē, ʻoku ʻi heni e tamasiʻi ko Maka. Ko Maka eni, ʻoku siʻi tangutu ʻi Tonga ni. Tokangaʻi e kiʻi fānau paʻea ko eni. Pea pehē foki ki hono hoa, ki he taʻokete uitou. Ko Maka ʻoku lele pea pehē foki hono hoa kia Siosi. ʻE Maka, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke fakahounga ʻaki e tauhi mo e ʻofa ʻoku mou fai. Ko e kiʻi sila ko eni. Tuku pē ke ʻoatu ko e fakamokomoko. Pea pehē ki he taʻahine ko Siosi, mo hono kiʻi meʻa milimili. Kātaki ʻo tauhi atu e fatongia ko ia kia Maka. Ko ena Maka. Hangē foki ko e meʻa ne u lave ki ai. Ko e fatongia ʻo e hoa e toenga ʻo e fanga tamai ne lava mei muli, teʻeki ke ʻosi hoku fatongia kia kimoutolu. Te u toki aʻu atu pē kia kimoutolu, sai pē he ko au eni ia te u hiki ʻosi mai ʻo nofo ʻi Tonga ni. Sai ange Tonga ni ia ʻoku masiva. Ko ʻeku ʻalu ko ē nofo muli, ʻikai toe ha meʻa ʻe kole ange uitou. Kāinga, ko e tatau atu ē homau fatongia, fakamolemole, ka ʻi ai ha tō fatongia, tōnounou he ʻaho ni, ko e siʻi pē lele kaihaʻa. Tuku ke tau hūfanga atu he meʻa ʻa e fahu, pea pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mo e kau taki lotu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō TJ, tā mai muʻa haku fasi. Mou kātaki pē ko e lave au ko e siasi ʻAhofitu eni. Ka ko e Māmonga ʻoku ou saiʻia pē au he tuʻu ʻo toutou mio ʻi loto. Mālō. ʻO ka malu efiafi ʻo ʻAlahasi huna mo e fā, ʻi he ʻetimosifia falala ʻi Nukuʻalofa. Māʻili e matangi talanoa ʻi ʻUmu Tangata, lolo paongo tui ke kahoa siua fokokuna. Fakalaka ki he hai mo e kuku valu tuʻu moʻunga, ʻo fanongo he siva lau ʻa e taunga peka. Pea lea e peau mafala he ʻoneʻone siliva, siu ʻi he kau takusei ʻi he fisi ʻo e naua. Ko Māhina hulungia ʻi Sitoa Paʻone, kahoa he fakaifali ʻi he fala ʻo Sētane. Pea lea ʻa e ngalu he uini ʻo e fanga hahake, kinumia he kakala ʻalaha he fau tāupe. Tamaiki pē ʻi moutoli, tui ʻi maʻa e ʻaho. Ke kahoa e sola na tala ʻa siʻono loto, ʻai ke ne ʻilo ko e kai ia ʻa e funga hihifo. Lelei pē, pē. Mālō, mālō, kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi, ka hili pē eni ʻe hoko mai e ʻulumotuʻa. Naʻe pē fakalea mai kia au, ʻe MC, te tau lausiʻi pē, kiʻi ʻai mai pē ha kiʻi fasi e Hala Tuku Tonga. He ʻoku meʻa heni e kāinga ʻeiki ʻo Sione. Pea, ʻi heʻene pehē tuku pē muʻa ke ʻai pē ha kiʻi fakalaunoa fakaʻosi ʻa e Hala Tuku Tonga, maʻa e tamasiʻi, ʻoku fai ai e tuʻunga e ʻaho ko eni, pea hoko atu leva ki he ʻulumotuʻa. Matafi e Tonga ʻi he langi maʻa, tau pē au he kakala, fala mo hokoi ko ho tokaʻanga, senile ka ko Siale Tafa, mele pusiaki koe Heilala, pea mo e huni ʻo Matekifanga, fala hola ʻo langi tuʻo fefafa, naʻe hopo ki ʻAloki Haʻafata, ʻe Senio hoʻo kaloni mata, he ko e fefine ʻo e taulanga. Sai, ko koe pē, ʻiloʻi ko e mau fanga koe, ko e fāmili ko Sione, ko tau fahu eni ʻoku ʻi loto. Mou tuʻu mai ʻo ʻai ha pale, pea mou tuʻu mai ke tau fiefia. ʻAi ke tau fiefia, ke mahino ʻoku tau fiefia. Kātoa hake ki loto fānau ko ʻoku ou pule ki ai. Sākisi, Tātofi, Maka, Sinaki, ko hai pē ʻoku ʻi hena. Kātoa ki loto. Paʻanga mo e taʻepaʻanga, hutu ki loto. clock strikes four, show me how. We'll have some fun when the clock strikes four. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, rock around the clock tonight. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Rock to the boogie beat. Ba, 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 lu, ba, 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 lu, ba, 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 lu, ba, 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 ba. Ba, ba. Ba, ba. Wake up, little Susie, wake up. Wake up, little Susie, wake up. We both fell sound asleep. Wake up, little Susie, and weep. The movie is over, it's 4 o'clock, and we're in trouble deep. Wake up, little Susie. Wake up, little Susie. We gotta go home. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Mālō, mālō. Sai, mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Sai pē rock, don't break it, ē? ʻE aʻu pē ki he Sāpate, hangatonu fai lotu ʻoua te mou toe puke loi, ē? Ko e tau aʻu mai ki he fakaʻosi. Pea ko e lea fakaʻosi, ʻe fai atu ʻe he ʻulumotuʻa, Malumaka, ko e siʻisiʻi pē eni he pekia, te ne fakafofongaʻi e ʻulumotuʻa, pea ka hili pē ia, ʻoange leva e faingamālie ke fakaʻosi ʻe he tangataʻeiki palesiteni, ka kimuʻa ke fakaʻosi, hangē pē naʻa lave ki ai ʻanenai, tau feinga pē ke fakakakato ʻa e meʻa naʻa tau matameʻamālie ai ʻanenai heni. Ke fakakakato pē fatongia ke mahino pē kuo tau tō ki pangī pea tau aʻu ai pē ki he meʻa ʻoku tonu ke tau aʻu ki ai, pea toki sio ki ai, ko e hā ʻetau hoko atu. Ka neongo ia, kole pē ki he ʻulumotuʻa, mālō. ʻOku kole pē ke u fakamalumalu atu e talamalu e fonua mo e lotu, kae tuku muʻa ke tongi atu ai kiʻi fatongia fakaʻosi. ʻI he ngaahi kātoanga kotoa pē, kuo pau pē ke ʻi ai hano ngataʻanga. Pea ko eni ʻoku tau ʻunu mai ki he ngataʻanga ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Pea ko ʻeku sio hifo ki he polokalama ko e lea fakamālō. Ka ʻoku ou tui ne u ʻosi fakakakato pē ʻa e fakamālō ki he palesiteni, pea mo kimoutolu ʻa e kāingalotu mo e kāingaʻofa kotoa pē. Ka ʻoku ou tangutu pea u ʻohovale ʻi he fakaʻohovale ʻaho ni. ʻA hoku foha. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho eni naʻe nofo ʻa Sione ʻo fakaʻānaua ke ne sio mata ki ai. Ha ʻaho pehē ni. Pea ʻoku ou tangutu pē ʻo māfana. Neongo pe tuai mai, ka kuo pau pē ke fakahoko. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki Langitaupoto, ʻi he tataki. Pea tau aʻusia mai e ʻepoki foʻou. Neongo kuo mole ʻa e koloa ʻe taha, ka ʻoku tānaki mai ʻa e koloa mo e fakakoloa ki he fāmili ko eni. Pea ko ia ʻene pehē ʻoku ou fakakaukau heʻikai te u fai pē au fakamālō ki he talanoa he ʻaho ni. Koeʻuhi kuo ʻosi lava au fakamālō ʻanenai ange. Koeʻuhi ko e taimi naʻe lea talanoa, pea u tangutu, kiʻi vahaʻa taimi pē ko eni ʻeku haʻu ko eni. Ko e ma fetaulaki talanoa manatu melie. Mahalo ko ha miniti ʻe 10 ʻosi ʻi ai e foʻi manatu melie ʻiate au ai. He ma talanoa. Pea ko ʻeku fakamāʻopoʻopo kātoa kātoa ʻeku manatu melie ʻa e talanoa. Naʻe māhanga kātoa pē ia. Ka naʻe ʻi ai pē manatu melie ʻe taha. Naʻa ku hanga pē ʻo puke ʻi loto. Pea ʻoku ou maʻamu ke u vahevahe mo kimoutolu, pea toki fakaʻosi e faifekau. Ko e talanoa ko eni ʻa e talanoa lolotonga ʻena ngāue ʻi he faiako ʻa Sione, ngāue ʻa Sione, faiako, Pea ʻave ʻa Sione mei he faiako ki he Potungāue Ako, ʻōfisi ako. Ngāue ʻa Sione he ngaahi taʻu lahi, pea hoko mai ki ha taimi, ne aʻu ange ʻa Tesimale Lātū, pea mo e palesiteni, ʻo kole ʻa Sione ke ʻalu ʻo ngāue ʻi Mangaia. Pea ko e tali ko ē ʻa Sione, mou ō pē kau talanoa mo hoku hoa, pea te u toki foki atu. Pea ko e talanoa ko eni, ko e talanoa mai, talanoa kiate au, naʻe kalo mamahi ia. Ko e ʻuhinga, naʻe lolotonga ʻi ai ʻena nō hona kiʻi ʻapi. Heʻikai lava ʻe he vāhenga ke ne totongi fakafoki ʻa e nō. Ka naʻe kole pē ʻa Sione ke ta ō muʻa ʻo ngāue maʻa e lotu. Pea fai pē pea na loto taha ke na ō ngāue he lotu. ʻE kāinga, te u feinga pē ke fakanounou. Ngāue he taʻu lahi pea ʻoku mou ʻilo pē moutolu e ngāue he fungavaka e lotu, ko e feilaulau pē. Ko e feilaulau pē. Pea aʻu pē ki he tuʻunga e fononga, ko e ngāue ia he lotu, ʻoku ʻikai ko ha ngāue ia ʻoku tokamālie. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ia ʻoku faingofua. Ko e ngāue ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi peau. ʻOku ngāue ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻahiʻahi. Pea aʻu ki he taimi, naʻe foki mai ʻa Sione ʻo talaange ki ai ʻa Talanoa, fakamāʻopoʻopo e tangata ʻo toʻota, te ta foki taua ki ʻapi. Pea ʻeke ʻe Talanoa pe ko e hā e ʻuhinga, pea pehē pē he tangata kuo feʻunga, te ta foki ki ʻapi. Pea ko e tali ko ē ʻa Talanoa kia Sione, naʻa ne talaange, Sione, ke manatuʻi naʻe ʻikai ke u loto au ke ta ō ngāue he lotu. Ko koe naʻa ke vili, pea ke loto ke ke ʻalu ʻo ngāue he lotu. Ko e hā e meʻa ʻoku ta toe tafoki ai? Ta ʻalu pē ke ta tau ki he ngataʻanga, pe ko e hā hono ola. Talanoa. Ko e ola mo e ikuna e ʻaho ko eni, peá u tangutu ʻo fanongo ki hoʻo talanoa. Neongo ʻoku ʻikai ke toe ʻi heni ʻa Sione, ka ʻoku ke kei vahe pē mei he ngāue ʻa e lotu. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate au ʻa e māfana. Peá u manatu ai ki ha kiʻi lea, ngāue pē ʻa e kau muli ʻoku pehē, "Behind a great man, there is a great woman." Ko ʻeku kiʻi fakaofiofi pē ki ai ʻoku pehē, ʻi he tuʻa e tangata lavameʻa, ʻoku toitoi ai ʻa e fefine lelei. Talanoa, tuku pē muʻa ke u, peá u tangutu ʻo fakakaukau ko e ikuna ko eni, naʻe ʻikai ko Sione tokotaha pē. Ka koeʻuhi he naʻe ʻi ai e fefine lelei, naʻe toitoi mai ʻi he tuʻa ʻo Sione. Peá u nofo ʻo fakamanamanatu ai ki he himi ko eni, ko e kiʻi faʻu eni ʻa Molitoni. Ke u fakaongo atu ʻaki kiate koe Talanoa, ʻa e leʻo mei Tuʻangalu. Pehē he tokotaha heʻene faʻu ʻa e himi ko eni ʻo pehē, Sīsū, ne poloʻi moʻou hoku laumālie. Sio ki he tahi hou, ʻeku meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū, lolotonga ʻa e afā, peá u maʻu taulangau, faʻaki ki ho fatafata. Ko e kiʻi pōpoaki ʻofa ia Talanoa, ke ke nofo mo ia. Neongo naʻa ku lea ʻaneafi, heʻetau maʻu meʻatokoni, te u tele hoku kava ke u talavou ki he ʻaho ni. Pea ke vali ho ʻulu ke hinehina, ke ʻuliʻuli. Pea kapau ʻe faingamālie ke ke mali pea ke mali. Naʻe ʻita lahi hoku fanga tokoua ʻiate au. Ka ʻoku ou kole atu Talanoa, ko ʻeku lea pē ʻaku he tōnunga hoʻo ngāue ke ke tauʻatāina. Ka ko eni, tala mai ʻe he punake, naʻe poloʻi pē ko ia maʻa homau kiʻi fāmili. Ke lahi ʻa Sione, ke ʻi ai pē ha fefine lelei, ke ne fakamāʻopoʻopo kimautolu. ʻOfa atu faifekau, ʻofa atu sekelitali, ʻofa atu ki he fahu, pea ʻofa atu ki he kaungā ngāue, ʻofa atu ki he taha kotoa pē. Pea ko ʻeku lotu ia mo ʻeku fakatauange, te tau mātuku mei heni he ʻaho ni pea mo e laumālie mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Leveleva e kiʻi lea tau atu. Mālō, ʻoku ou kole fakamolemole ki he Palesiteni hono toe fakahohaʻasi ko ē. Mahalo pē ko e faingamālie ko eni tau hoko atu ai pē Hangē pē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ʻe fakahoko pē Palesiteni e fatongia ʻoku fiemaʻu ke fakahoko pea ne fai ai pē ʻetau lotu fakaʻosi, ko e langa ia ʻo e haofanga kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Mālō. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakatulou pē pea mo e talaʻofa kuo ʻosi hono fakahoko atu. Talu pē mei he kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni ʻo aʻu mai ki he efiafi ni. Ka u fakamalumalu atu pē ai ke ʻuluaki pē ke hala tuʻu atu pē ha kiʻi fakamālō, fakafofonga atu ʻa e ngāueʻanga, pe ko e misiona, pe pehē ki he siasi, kae ʻumaʻā e kaungā ngāue, pea mo e kāingalotu, kuo lava ke tau kau fakataha he houa ko eni. Taha tatau e fiefia, pea mo e māfana he houa ko eni, koeʻuhi ko e tonu e fakataulama, kuo fai he taʻehāmai maʻatautolu, ke lava ke tau kau fakataha ai he houa ko eni. Mole ke mamaʻo naʻe ʻi ai ha fakafōtunga ʻe feʻunga mo taau, ka ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko ʻetau ʻi heni, ko e meesi pea mo e kelesi pē ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, ʻi he fakakoloa e ʻaho ko eni, ke tau kau fakataha, ʻi hono tatala e maka ko ia ʻo Sione Vehikitemaka, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻetau toe aʻusia mai ʻa e houa ko eni, pea mo hono ngaahi ouau, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku toe fakamaʻu ai, pea mo e fāmili foʻou, ke hoko atu ʻi he hala fononga e moʻui ko eni. Ko ia ʻoku tau fakamālō kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he faingamālie e houa ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fakafofonga pē ngāueʻanga, ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, ʻoku ou tui pē ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau, pea pehē ki he fāmili. Ko e taʻu ʻe 30 ʻa e fai fatongia ʻa Sione Vehikitemaka ʻi he siasi, ʻoku ou tui naʻe hū mai Sione ki he ngāue he taʻu 1988, ko e taʻu eni naʻa ku mavahe atu ai pē mei Tonga ni ki he feinga fakaako, ki he ako fakafaifekau. ʻA ia naʻa mau kau ʻaupito ʻaupito kimautolu he kei iiki, mo e kau leka ʻi he ngāueʻanga ko eni, he taimi naʻe hoko mai ai Sione ʻo haʻamo ʻa e fatongia, ʻo aʻu mai ki he 2018, pea ne mālōlō ai pē mei he ngāue. ʻO ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi, hangē ko e lea ko ē ʻoku tau toki fanongo ki ai pē mei he ʻulumotuʻa, ko e moʻoni ʻaupito, fakamālō ki he tuʻu tafaʻaki pea mo e poupou ʻa e faʻē fita ko eni ki he tangataʻeiki ʻo ikuna ai ʻa e hala fononga e ngāueʻanga. Neongo naʻe ʻikai ke pehē ʻoku faingofua, pe maʻamaʻa, pe haohaoa, ka ʻoku tau tui, naʻe aʻu mai ki hono fakaʻosinga, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō ʻi he fua fatongia pea mo e feilaulau. Pea moʻoni pē ko e ngāue ko eni, ko e ngāue feilaulau. ʻA e ngāue ko ē ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku tau tui, ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fakamoleki hono taimi mo ʻene moʻui, ke ne tali e ui ʻa e ʻEiki ki heʻene ngāue, pea ne ngāue ki ai, ʻoku ne talaʻofa mai he ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe mole taʻeʻaonga ai ʻa hoʻo fua fatongia mo e ngāue ʻoku fai. Pea fokoutua pē ʻi muʻa heni ʻo hanga atu ki he fānau, ʻia foʻou pē foki e sekelitali ki he fānau pea mo e fāmili ko eni, pea u fakahinohino ange ko e fānau ē ʻa Sione, ʻa e tamaiki fefine ko ē, pea mo honau tuongaʻane, fakaʻofoʻofa, ʻoku ou tui ko e taha ia e tāpuaki, hanga he ʻEiki ʻo fakakoloa ʻaki e fāmili ko eni, pea ʻi heʻene pehē, tau tui ko e ʻOtua pē ʻoku ne hanga ʻo tufa, pea ne totongi fakatatau ʻi he anga ʻetau fua fatongia mo e ngāue ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi ki he fāmili, mālō ʻa e maʻu mai e tangataʻeiki ko eni. ʻIkai ke ngata pē ʻene fua fatongia ʻi he ngāueʻanga, ʻi he potungāue ako ʻa e Siasi, ka naʻa ne toe haʻamo mai foki pea mo e fatongia ko ia ʻo e ʻeletā taki he Siasi, pea ʻoku ou tui kuo ʻosi lave atu pē kia Viliami Pua ki he natula pea mo e tuʻunga ʻo e fai fatongia naʻe fai he tangataʻeiki ʻi he Siasi Maʻufanga, pea pehē ki he ngaahi siasi naʻa ne fononga holo ai, ʻi ngata pē ʻi Vavaʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa Piula. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fie fakamālō foki ki he fanga tokoua, kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine ʻo Sione, naʻa nau lava mai ʻo tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. Pea ko e taha e meʻa ʻoku ou faʻa nofo maʻu pē ʻo manumanumelieʻia ai, He ʻoku sio ki he lava ʻe Sione ʻo fakamāʻopoʻopo maʻu mai pē hono fanga tokoua ʻo nau talanoa fakataha, pea nau feohi ʻi he ngaahi ʻū ouau mo e ngaahi ʻū polokalama kehekehe. Talu pē mei he ngaahi taimi naʻa ku fou mai ai ki Maʻufanga, fua fatongia he ngāue, toe aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku sio pē ki he feʻofoʻofani ʻa e kau tautehina ko eni, pea mo honau fanga tuofāfine, ʻi heʻenau feohi pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku ou tui naʻe, ko e anga pē hotau fokotuʻutuʻu. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e anga ʻetau fokotuʻutuʻu, ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa Sione ko e lahi ʻi he fāmili, pea ne maʻu e kātaki ʻoku lahi. Pea ko e tangata tauhi vā foki ʻa Sione. Pea ʻikai ngata ai, kapau te u hanga ʻo fakahingoa ha lea kia Sione, te u ngāueʻaki e lea ko e tōnunga. Sione, tōnunga, ʻikai ke ngata pē ki he fāmili, ki he maheni, pe ko e siasi, pe pehē ki he tuʻunga ʻo e loto fale ʻoku ne ʻi ai, pea aʻu pē ki he fāmili ʻo Talanoa, ʻoku ou tui te u ngāueʻaki pē ʻa e kiʻi fakakaukau, pe ko e lea nounou ko eni. Tangata naʻe feʻunga mo e ha faʻahinga situation pē ʻi he anga ʻene fononga. Lava pē ʻo feohi lelei mo e fāmili hono hoa, ʻikai ngata ai, toe lava pē ʻo feohi lelei pea mo hono fāmili. Pea fai e taimi foki ʻoku faʻa hoko ai e ngaahi palopalema pē he anga ʻo e fononga, ʻi he anga e moʻui ko ia ʻa e fāmili, pe ko e moʻui ko ia ʻa e siasi. Ka ʻoku kau e tokotaha ko eni heʻene tuʻu pē ki he meʻa ko ē ʻoku ne fakakaukau lelei mo totonu ʻe lava fakamāʻopoʻopo pē ki ai e fāmili. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō, koeʻuhi ko ʻi ai ha tokotaha pehē ʻi he ngāue ʻa e siasi, kae ʻumaʻā e fāmili, pea ʻoku tuʻunga ʻetau kau fakataha he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku feʻunga pē ia ʻa e tangata pea mo hono natula mo hono anga ʻi he anga e fakafōtunga ko ē ʻoku fai he ʻaho ni. Pea neongo ʻoku ne mālōlō, ka ʻoku lāngilangi ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko eni, koeʻuhi ko ʻene tōʻonga moʻui mo ʻene fai fatongia. Hangē pē meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e taʻu foki ʻe meimei ko e tuʻo ua ʻeku kaungāʻapi pea mo Sione ʻi he ngāueʻanga. Taimi ko ē ʻoku ou sio ai kia Neti ʻoku poto he tisiko holo ko ē ʻi loto, pea u pehē pē naʻe ako ʻe Neti eni Piula ʻa e meʻa ko eni, he naʻe ako foki ʻi Piula he taimi naʻe fai fatongia Sione ai, pea mau kaungāʻapi. Pea aʻu pē ki he taimi ko ē naʻa mau hiki mai ki Mangaia ʻo ngāue fakataha pē ai pea mo Sione ʻo kaungāʻapi. Pea ko e taha e meʻa naʻa ku hanga fakatokangaʻi he moʻui ʻa e tokotaha ko eni, hangē ʻoku fiefia pea laukau, ʻikai ke mā ia he tau ʻe fō, pe fai he fō. ʻOku ou sio kia Sione he taimi kotoa pē ʻoku hivehiva mo tau mai e fō, mo e ngaahi ʻū alā meʻa ʻo e ngāue fakaʻapi pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ki he tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku monūʻia ʻa Siulupe, koeʻuhi ko e hala fononga pē eni ʻo Taleta. ʻE fiefia pē ia ke tau e fō, pe fai e haka, pe fai e clean up ʻa ʻapi. Ko e anga ia ʻeku maʻu ki he tokotaha ko eni, pea u fakatokangaʻi pē he ʻaho ko ia, ʻene lue mei hē, koeʻuhi ko e sima vai naʻe tuʻu mai hoku veʻe ʻapi, ʻe lue ki hē, pea lue mai, ke fai e ʻutu vai, mo ʻeku fanongo pē, "Happy birthday to you." ʻAlu ki hē, happy birthday. Pea u fakasiosio mai he matapā, pe ko e hā e ʻuhinga happy birthday ko eni. Pea ʻoku mahino kiate au, naʻe muli ʻa Noa ʻi ʻAmelika, ʻoku hiva pē ki he telefoni, mo fai pē ngāue, mo e lue holo. Ko Sione ia. ʻIkai ke mā, ko e meʻa pē ʻoku ne tala mai, mou ako ai. Mou ako ai e meʻa ko ia, ʻikai ke u lava ʻo hiva pehē ko hoku hoa, ke u hiva atu happy birthday kia Sione, ʻikai. ʻIkai ko ha tangata ʻe foʻou ki hē. ʻA ia ko e faʻahinga natula pehē ʻo e tangata ko eni ʻoku faingofua, pea fotungofua, ʻoku ʻikai ngata pē heʻene fōtunga malimali, pea u sio pē ki he tā ko eni ʻoku ngāueʻaki, fakamālō ki he fānau, ʻenau ngāueʻaki hono tā ko eni he polokalama, ko Sione ia. Tangata ʻoku fiefia, pea lahi ke kata pē he taimi ko ē ʻoku fai e feohi pea mo ia he ngāue ko eni. Kae kehe, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e tō ʻa e koula ʻi he moana, heʻikai toe ha liu mai. Tau tuʻa ki fā lelei pē, koeʻuhi ko e anga e moʻui pea mo e tauhi ki he ʻOtua. ʻe ʻi ai e ʻaho te ne fakamāʻopoʻopo ai, he taimi te ne foki mai ki he māmani ko eni. Ko hono fakakātoa, ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu kotoa, e fāmili ʻo Noa, naʻa nau lava mai pē mei ʻAmelika, pea pehē ki he fāmili ʻo Sione, hono kātoa ʻoku tau kau fakataha heni, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāinga maheni kotoa pē ʻoku mou ʻi heni, ʻoku lava ke tau kau fakataha ai, tautefito ki he fāmili ʻo e kaumeʻa ʻofaʻanga ʻo Taleta, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fakamālō, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha he houa ko eni. Talamonū atu kiate kimoutolu, pe ko e hā pē ʻa e veesi naʻa ne faʻa ngāueʻaki ʻi he tohi ko ia Kalētia vahe 6, mo e veesi ko ia hono 9, ʻoua naʻa mou fiu he fai lelei. He te mou utu pē ʻi hono faʻahitaʻu totonu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou vaivai. Neongo pē fai kovi mai, kae fai lelei pē, ko ʻene moto ia. Fai kovi mai pē, fai lelei pē. Pea ko ia e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi, mo e kāinga, ʻoua naʻa fiu he fai lelei, te ke utu pē hono faʻahitaʻu totonu, ʻo kapau ʻe ʻikai te ke vaivai. Tāpuekina kimoutolu he ʻEiki, ʻa e kātoanga fiefia ʻoku tau kau fakataha ai, pea mo e talamonū atu ke mou maʻu ha ʻaho mālōlō fonu kelesiʻia, tautefito ki he Kilisimasi ʻoku tau hanga atu ki ai, pea pehē ki he taʻu foʻou, ʻa ia ʻoku tau hanga atu ko ē ki ai. ʻI he faingamālie ko eni te u kole pē muʻa kia Taleta, kae ʻumaʻā foki ʻa hono hoa ʻofaʻanga, ke fai pē foki e lotu, pea mo manatua ai pē ʻa e fakamaʻu ko eni ʻe Taleta e maama ki he nima ʻo e taʻahine. ʻOku ou tui ko hono fakakakato pē eni ʻo e ouau pea mo e polokalama ko ia, ʻe fai ai pē pea mo e lotu ʻo fakatapui ai pē ʻa e fakahoko kaumeʻa ko eni kuo fai ʻe Taleta, kae ʻumaʻā foki ʻa hono ʻofaʻanga. Ko ia te u kole pē ke mou tuʻu hake pē mou ʻi muʻa, ʻoku ʻikai ko e mali eni ʻa Taleta, ko e tuʻu pē ʻi muʻa hē, ke fai pē lotu ʻo fakaʻosi ai pē ʻa ʻetau ouau pea mo e polokalama ʻi he houa ko eni. Mou taha mai pē mou ke tuʻu pē mou ai. Sai, mālō ʻaupito, kae tuʻu pē muʻa ke fai haʻatau lotu, mo tau kelesi ai pē he efiafi ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Pea moʻoni ko e ʻAfiona ko e aoniu ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mole ke mamaʻo ki ai ha meʻa ʻe pulipeunga kiate koe, he ko e Tokaimaʻananga. ʻOku fakaleveleva hoʻo fai tuʻutuʻuni, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe tō ʻi he moʻui ko eni taʻe te ke ʻafioʻi, he ko e ʻOtua koe naʻa ke ngaohi e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau fakamālō kiate koe Tamai, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tauhi moʻui ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻamautolu. Pea ʻaho ni ʻoku mau mātā ʻo feiva hoʻo ʻofa, pea moʻoni ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke hū mataniu, mau vakai ki ai ʻa e taha kotoa pē ʻoku mau kau fakataha heni. Moʻoni ʻoku ʻikai ke mau haohaoa pe māʻoniʻoni, ka ʻoku mau fakafalala pē ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona pea mo hoʻo feilaulau naʻe fai he kolosi ke mau moʻui ai. Mau fakamālōʻia ʻi he ʻaho ni ʻa e moʻui ʻa e tangata ko Sione Vehikite Maka. Neongo kuo ne mālōlō ki tānakinanga, kae fakafetaʻi naʻa ne hanga fakaʻilongaʻi ʻa hono tuʻuʻanga ʻi he vai ʻo Soatani ke fakamanatu ki he fānau, ka ʻi ai ha ʻaho te nau tupu ai pea nau fehuʻi ʻa e fakaʻilonga ko eni pea nau ʻilo ko e feituʻu eni naʻe fai ai e fakamoʻui ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai ʻo fakatatau ki ho finangalo. Pea mo e haʻamo e puha e fuakava ke mahino ʻoku feʻao pea mo e ʻOtua ʻo aʻu ki he ʻaho te ke foki mai ki he māmani ko eni. Mau fakamālō atu ha moʻui pehē. Ka ko ʻemau lotu ʻe Tamai, ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi ai e kau muiaki he fononga, ʻi ai e fanga tokoua, ʻoku ʻi ai e fanga tuofāfine, ʻoku ʻi ai mo e fānau, mo e fanga mokopuna. Mau lotu ʻe Tamai ke nau molomolo muivaʻe ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngāue ʻosikiavelenga mo fai fakautumauku he ngoue vaine ʻa e ʻAfiona. Mau ʻilo he ʻikai ha taimi ia ʻe mole taʻeʻaonga ai. Tāpuekina ʻaki ʻa e fāmili pea ke tafe touliki ʻa e tāpuaki heʻenau moʻui, koeʻuhi ko e ngaahi fua fatongia kotoa pē te nau fai he tapa kotoa pē, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ʻe fakaava mai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona, pea mo e ngāue naʻe fai he siʻi ongo mātuʻa ko eni he fua fatongia he ngāue ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina e uitou mo e fānau, kae ʻumaʻā e fāmili hono kātoa. Mau lotu ke nau loto toʻa pē ʻo tui mālohi. Ko e anga ʻemau fononga ʻi he māmani ko eni, ʻikai ke mau moʻui tuputupuʻa. Tangata ʻoku fanauʻi he fefine ʻoku siʻi pē hono ngaahi ʻaho ʻoʻona, pea ʻoku fonu he mamahi. ʻAho ni, ko e uitou, ka ko ʻemau lotu ke fakalotolahiʻi. ʻOange ha loto toʻa mo ha tui ʻoku mālohi mo falala ʻOtua, pea pehē ki he fānau, kau mai e fanga mokopuna, pea mo e fāmili kotoa, pehē ki he kau ngāue ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻI he houa ni Tamai ʻoku mau hanga kiate koe, koeʻuhi ko e ouau ko ē naʻe fakahoko he ʻaho ni, ʻe Taleta, kau mai Siulupi. ʻOku mau fakafetaʻi atu kiate koe Tamai, ʻi he tā sīpinga lelei, ʻoku lava ke mau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni. Pea ʻoku mau ʻilo pē ko e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona, talu pē mei hono tanupou e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, hoʻo fokotuʻutuʻu ko e tangata, pea mo e fefine, ʻo fakatatau ki ho finangalo, ke hoko ko e husepāniti pea mo e uaifi. Pehē ni pehē ʻoku mau momoi atu ʻa e tauhi ʻo e kaungāmeʻa ko eni he ʻaho ni, ke fakamaʻu kinaua ʻo hanga atu ki ha ʻaho ʻe fakahoko ai he mali māʻoniʻoni. Ko e hala fononga e moʻui ko eni, ʻoku lahi faufaua hono ngaahi palopalema, mo hono ngaahi faingataʻa, mo hono ngaahi pole. Ka ko ʻemau lotu, mau momoi atu, ke fakamāʻoniʻoniʻi mai ʻe he ʻAfiona mei he taʻehāmaina ʻa ʻena fetauhiʻaki, ʻo aʻu ki ha ʻaho kuo na palani mo fokotuʻutuʻu ke fakahoko kinaua he mali māʻoniʻoni. Mau fakamālō ʻoku ʻi heni e fāmili ʻo e fefine ke poupou pea mo tokoni ki he fili ʻoku fai ʻe he kaunanga ko eni. Heni pē pea mo e fāmili ʻo Taleta, poupou ki he fili ʻoku fai ʻe Taleta. ʻEiki ʻoku mau lotua, malumaluta ʻa ʻena feohi pea mo e fononga, ʻo aʻu ki ha ʻaho kuo silaʻi ai he mali māʻoniʻoni, ʻo fakatatau ki ho finangalo. Tāpuekina mai, pea ke hanga ʻo haʻi kinaua ʻaki ʻa e māʻoniʻoni e finangalo ʻo e ʻAfiona ʻi he tauhi ʻa e vā ʻo e tangata pea mo e fefine. Tāpuekina ʻa kimautolu pea mo e fakatahaʻanga ni, ngaahi feilaulau kotoa pē ʻo e ʻaho ni ʻEiki, ke fakatafe mai ha monū mo ha tāpuaki he ngaahi feleoko kuo toʻo mei ai e ʻofa, pea ke hoko ia ko e tāpuaki he ngaahi fāmili hono kātoa. Mau tutuku mei heni, ʻo feʻao pē pea mo e kelesi ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku pehē ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe maʻu homou ʻofa ʻi he fāmili ni, tutuku mo kimautolu ʻo na hiki ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito kāinga, ko ʻetau lava ia. Ko e ngataʻanga ia e polokalama ʻi he efiafi ko eni. Mou mātuku atu ā, meʻa atu ki homou ngaahi ʻapi takitaha. Fakamālō lahi atu ʻaupito. ʻOfa atu ke mou maʻu ha ngaahi uike faka-Kilisimasi fiefia. Pehē foki ha taʻu foʻou monūʻia ʻe hanga mai kahaʻu. Mālō.